Ящэнэрэшъхь бзэгур уубытыныр. Сшыхэр, шъуащыщэу бэ гъэсакӏо орэмыхъу, сыда пӏомэ Тхьэм тэ гъэсакӏохэм хьыкумэу къытришӏахьыщтыр нахь хьыкумышхоу зэрэхъущтыр шъошӏэ. Тэ зэкӏэми ӏаджыри псэкӏод тэшӏэ. Цӏыф горэм игущыӏэхэмкӏэ псэкӏод ымышӏэмэ, зишъыпкъагъэ щыкӏагъэ зимыӏэ цӏыф икъугъэу щыт, ыпкъ зэкӏэ ыгъэӏорышӏэн елъэкӏы. Шыхэм шхоӏур ажэмэ адэтэлъхьэ дгъэӏорышӏэнхэм пае, ащкӏэ зэкӏэ апкъ зетэщэ. Къухьэхэми шъуяплъ, ахэр иных, жьыбгъэшхохэми афых, ау щытми къухьэр зезыфэрэм къухьэм ыкӏэ пыт хьанцэ цӏыкӏумкӏэ зыдыфаем егъазэ. Ащ фэдэу бзэгури пкъым щыщэу зы пкъыгъо цӏыкӏу, ау бэ егъахъэ. Шъуеплъ мэшӏо цӏыкӏум мэзышхор зэрэзэкӏигъанэрэм. Бзэгури зыгъэкӏодырэ машӏом фэд. Мы дунаим ибзэджагъэ ащ тиз. Тэ тпкъы щыщхэм ащыщэу бзэгур ары пкъыр зэкӏэ мыкъабзэ зышӏырэр, щыӏэныгъэм ищэрихъи машӏо хэзыгъанэрэр. Джыхьнэмым имашӏу ары ежь бзэгум машӏо къыкӏэзыдзагъэр. Сыдрэ хьэкӏэ-къуакӏи, бзыуи, ныбэкӏэ цохъорэ псэушъхьи, псым хэс псэушъхьи цӏыфхэмэ агъэӏасэх ыкӏи агъэӏэсагъэх, ау бзэгур зыми ыгъэӏэсэн ылъэкӏырэп. Ар къэбгъэуцун умылъэкӏэу бзаджэ гор лӏэныгъэ къызхэкӏырэ щэнаутри хиз. Бзэгумкӏэ Тхьэу Ты лъапӏэм щытхъу фэтэшӏы, бзэгумкӏи ежь фэдэнхэу Тхьэм къыгъэхъугъэ цӏыфхэм тяхъоны. Ажэ дэдэм щытхъури хъонэнри къыдэкӏых. Арэущтэу щытмэ хъущтэп, сшыхэр. А зы псынэ дэдэм псы ӏэшӏури псы дыджыри къикӏын ылъэкӏына? Сшыхэр, ынджыр чъыгым зейтун къыпыкӏэн ылъэкӏына? Е сэнэшъхьэ къулэм ынджыр къыпыкӏэн ылъэкӏына? Джащ фэдэу псынэ щыугъэм псы ӏэшӏу къикӏын ылъэкӏыщтэп. Зэхэшӏыкӏыныгъэу уашъом къикӏырэр. Шъо шъуащыщэу хэта зэхэшӏыкӏыныгъи гулъытэныгъи зиӏэр? Ащ изекӏокӏэ дэгъукӏэ гушъэбагъэу зэхэшӏыкӏыныгъэм къикӏырэр иӏэу ишӏушӏагъэхэр къерэгъэлъагъох. Ау шъугъоныгъэ дыджымрэ зэщыхьаныгъэмрэ шъугухэм арылъхэмэ, шъузэщымытхъужь, шъыпкъагъэри шъумыгъэпцӏы. Ащ фэдэ зэхэшӏыкӏыныгъэр уашъом къикӏырэп, ар мы дунаим щыщ нахь. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏи хэлъэп, джынапцӏэхэр хэлъхэ нахь. Сыда пӏомэ шъугъоныгъэрэ зэщыхьаныгъэрэ зыдэщыӏэм ӏофхэр зэӏыхьагъэхэу щэхъух, сыдрэ дэигъэри щыӏэ мэхъу. Ау уашъом къикӏырэ зэхэшӏыкӏыныгъэр ыпэрапшӏэу къабзэ, етӏанэ зэшӏужьыныгъэ хэлъ, гушъабэ, ӏорышӏэ, гукӏэгъу хэлъ зэпыт, шӏу ешӏэ зэпыт, зафэ, тхьагъэпцӏыгъэри хэлъэп. Зэшӏужьыныгъэ зышӏэхэрэр ары шъыпкъагъэр къызхэкӏырэ чылапхъэр гупсэфыныгъэкӏэ цӏыфхэм агухэм арызылъхьэхэрэр. Яплӏэнэрэшъхь. Мы дунаим ныбджэгъу уфэхъуныр. Зэпыиныгъэрэ зэщыхьаныгъэрэ тыдэ къикӏыхэу къышъухахьэхэра? Хъопсэныгъэ ӏаехэу шъугухэм ащызаохэрэр арыба къызхэкӏхэрэр? Зыгорэм шъуфай, ау къыжъудэхъурэп, шъоукӏы ыкӏи шъохъуапсэ, ау шъузыфаер шъуӏэкӏахьэрэп. Шъузэщэхьых ыкӏи шъузэпый. Тхьэм къышъуитынэу шъуелъэӏурэпышъ, зи шъуиӏэп. Тхьэм шъуелъэӏуми, зи къышъуитырэп, сыда пӏомэ ӏэягъэ шъугухэм арылъэу шъугухэр зыкӏэхъопсырэ ӏофхэм атежъугъэкӏодэныр ары Тхьэм шъузфелъэӏурэр. Шъо зинэ зышӏэхэрэм шъуафэд. Мы дунаим ныбджэгъу шъуфэхъуным Тхьэм пый шъуфэхъуныр ары къикӏырэр, шъошӏэба ар? Арэущтэу хэти дунаим ныбджэгъу фэхъунэу фаер Тхьэм пыи фэхъу. Хьауми Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэу зэрарытыр хьаулыеу шъогугъа? Тыгухэм арылъ псэр лъэшэу мэшъугъо, ау тыгухэм арылъым нахьи Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэ нахь ин. Арышъ, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм мырэущтэу арыт, Тхьэр пэгагъэ зыгу илъ цӏыфым пэуцужьы, ау пэгагъэ зыгу имылъым ынэшӏу къыщефэ. Арышъ, Тхьэм шъуфэӏорышӏ, шэйтаным шъупэуцуи, шъуапашъхьэ икӏынышъ кӏитхъужьыщт. Тхьэм пэгъунэгъу шъухъуи, ежьыри къышъупэгъунэгъу хъущт. Шъуӏэхэр жъугъэкъабзэх, шъо псэкӏод зышӏэхэрэм, шъугухэр жъугъэкъабзэх, шъо теубытэныгъэ зимыӏэхэу акъыл тӏуанэхэр зиӏэхэм. Шъунэшхъэй, шъугъ ыкӏи шъупыхь. Шъуидэхьащхын гъынкӏэ, шъуигушӏуагъуи нэшхъэигъэкӏэ зэблэхъугъэ орэхъу. Тхьэм ыпашъхьэ зыщыжъугъэцӏыкӏуи, ежьыми шъукъиӏэтыщт. Тшы горэм хьыкум тепшӏыхьаныр. Сшыхэр, ӏэягъэкӏэ шъузэтемыгущыӏэжь. Цӏыфэу зыш ӏэягъэкӏэ тегущыӏэу зыгъэмысэрэр Тхьэм иунашъохэм ӏэягъэкӏэ атегущыӏэ, ахэри егъэмысэх. Ау Тхьэм иунашъохэр бгъэмысэхэмэ, ахэр умыгъэцэкӏагъэхэу мэхъу, хьыкум атепшӏыхьагъэуи мэхъу. Цӏыфхэм унашъохэр афэзышӏэу хьыкум атезышӏыхьэрэр зы закъо мэхъу. Цӏыфхэр мыкӏодхэу къэзыгъэнэжьынэу ыкӏи зыгъэкӏодынэу лъэкӏыныгъэ зиӏэр ары. Ау о хэт ущыщ уигъунэгъу бгъэмысэжьынэу? Узщымытхъужь. Джы шъукъэдаӏу шъо мырэущтэу зыӏохэрэр, Непэ е неущ мо къалэм е адрэ къалэм тыкӏонышъ, зы илъэс тыкъэтыщт, щэф-щэжьынымкӏэ ахъщэ къэдгъэхъэщт. Ау неущ хъущтыр шъушӏэрэп, шъуищыӏэныгъэ сыд фэда? Зы тӏэкӏурэ къэлъагъоу, етӏанэ кӏодыжьырэ пахъэм шъуфэд. Ау арэущтэу шъумыӏоу мырэущтэу шъуӏон фае, Зиусхьаныр фаемэ, тыпсэущт, мыхэр е мохэр тшӏэщтых. Ау джы зышъошӏошӏыжьы ыкӏи шъузыщэтхъужьы. Ащ фэдэ зыщытхъужьыныр зэкӏэ дэи. Арышъ, шӏугъэу гъэцэкӏэн фаер гурыӏо пэтми, зымыгъэцакӏэрэм псэкӏод ешӏэ. Ятфэнэрэшъхь. Шъо байхэр, шъузфэсакъыжь. Шъо цӏыф байхэр, шъукъэдаӏу. Насыпынчъагъэу къышъулъыӏэсыщтым пае шъугъ ыкӏи шъупыхь. Шъуимылъку шъугъэ, хъунэхэми шъуищыгъынхэр ашхыгъэх. Шъуидышъи шъуитыжьыни улъыигъэх. Ахэмэ яулъыигъэ шыхьатэу къышъупэуцущт, шъупкъыри ыгъэкӏодыщт, машӏом зэригъэкӏодырэм фэдэу. Мы дунаим иаужырэ мафэхэм мылъку шъуугъоигъэ. ӏофшӏакӏохэу шъуихьасэхэр зыхыжьыгъэхэу, лэжьапкӏэ зэшъумытхэу къэжъугъэнагъэхэр шъуагъэмысэзэ къэкуох. Хынакӏохэм якуо макъэ Зиусхьан Саваоф ытхьакӏумэхэм анэсыгъ. Мы дунаим ахъщабэ зытежъугъэкӏуадэу, зыжъугъэтхъэжьэу шъущыпсэугъ, шӏуабзымэ агъэшхэгъэ былымым фэдэу шъузышӏуабзыщт мафэм пае псэкӏодшӏынымкӏэ зыжъугъэшхэкӏыгъ. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфыр жъугъэмыси шъуукӏыгъэ, ар шъо къышъупэуцужьыгъэп. Щыӏагъэ зибгъэӏэнымрэ тхьэлъэӏунымрэ. Арышъ, сшыхэр, Зиусхьаныр къэкӏожьыфэ, щыӏагъэ зижъугъаӏ. Мэкъумэщышӏэм чӏыгум хипхъэгъэ чылапхъэ лъапӏэр къэкӏэу лэжьыгъэ охъуфэ зэрэпаплъэрэм шъуеплъ. Ыпэрэ ощхыри ыужырэ ощхыри къещхыфэ щыӏагъэ иӏэу пэплъэ. Джащ фэдэу шъори щыӏагъэри гупытэныгъэри зижъугъаӏ, сыда пӏомэ Зиусхьаныр дунаим къызыкӏожьыщт мафэр къэблэгъагъ. Сшыхэр, шъузыфэмытхьаусых! Тхьэм шъуимыгъэмысэным пае, цӏыфхэм хьыкум атешӏыхьэрэр пчъэӏупэм ӏут. Сшыхэр, Зиусхьаным ыцӏэкӏэ къэгущыӏэгъэ пегъымбархэм щысэ атешъух. Къин ащэчы зэхъум, щэӏагъэ зэрагъэӏагъ. Теубытэныгъэ зиӏэхэр сыхьатмафэ ежьагъэхэу тэӏо. Пегъэмбар Аюбэ итеубытэныгъэ икъэбар зэхэшъухыгъэ. Аужыпкъэм Зиусхьаным ащ шӏу къызэригъотыжьыгъэри шъошӏэ, сыда пӏомэ Зиусхьаным гукӏэгъуныгъэшхо иӏ ыкӏи ыгу къытэгъу. Сшыхэр, зэкӏэмэ апэу тхьарыӏо шъумышӏы. Уашъомкӏи, чӏылъэмкӏи, сыд щыщкӏи тхьарыӏо шъумышӏы. Ары шъуӏоу щытмэ, жъугъэшъыпкъэжь. Хьау, арэп шъуӏоу щытмэ, ари жъугъэшъыпкъэжь. Тхьэм шъуимыгъэмысэным пае. Шъуащыщэу зыгорэм къин ыщэчмэ, Тхьэм ерэлъэӏу. Зыгорэ гушӏомэ тхьэщытхъу орэдхэр къерэӏох. Шъуащыщэу зыгорэ сымаджэмэ, чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэм къярэдж. Ахэмэ Зиусхьаным ыцӏэкӏэ дагъэ щыфарэшӏи, шъуерэлъэӏух, шӏошъхъуныгъи яӏэу Тхьэм елъэӏухэмэ, сымаджэр хъужьыщт, Зиусхьаным ар къыгъэтэджыжьыщт, псэкӏод ышӏагъэми фэгъущт. Арышъ, Тхьэм шъуигъэхъужьыным пае шъуипсэкӏодхэр зым адрэм ыпашъхьэ рерэлъхьэхи, Тхьэм шъузэфелъэӏужь. Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфым итхьалъэӏу лъэкӏыныгъэ иӏ ыкӏи бэ егъахъэ. Пегъымбар Иляс тэщ фэдэу цӏыфэу щытыгъ. Ощх къемыщхыным пае Тхьэм ишъыпкъэу елъэӏуи, илъэсищрэ мэзихрэ чӏыгум ощх къытещхыгъэп. Етӏани Тхьэм елъэӏужьи, Тхьэм ощх къыригъэщхи, чӏыгум хэлъхэр къэкӏыжьынхэу ежьагъэх. Сшыхэр, шъуащыщэу зыгорэ шъыпкъагъэм игъогу текӏы хъумэ, ар гъогу занкӏэм тезгъэхьажьырэм мыр ерэшӏ. Псэкӏодышӏэ цӏыфэу игъогу пхэнджым тетыр хэтми гъогу занкӏэм тезгъэхьажьырэм адрэр лӏэныгъэм къыхищыжьынышъ, псэкӏодыбэхэри къыфэгъущтых. Апостол Петрэ апэрэ тхылъэу ытхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Петрэ, Иисус Христос иапостолэу сыщыт. Шъо Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэу зэбгырыкӏыгъэхэу хэкухэу Понт, Галатие, Каппадокие, Асие, Вифиние ащыпсэухэрэм мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Ты лъапӏэм ыпэкӏэ зэриухыгъэм тетэу ибынхэм ащыщ шъухъунэу къышъуфыхихыгъ, ежь Ыпсэ Лъапӏи шъугухэр егъэкъабзэ зэпытых, Исус Христос нахьыбэрэ шъуедэӏуным паий, ащ ылъэу къащым щыкӏэкӏыгъэмкӏэ къабзэ шъухъуным паий. Тхьэм ынэшӏу инэу къышъущерэфэ зэпыт, гупсэфыныгъэшхуи къышъуерэт зэпыт. Мыкӏодыжьын гугъапӏэ. Тхьэу ти Зиусхьанэу Исус Христос Ятэ щытхъушхор ий. Исус лӏагъэхэм къызэрэхигъэтэджыкӏыжьыгъэмкӏэ, Тхьэм игукӏэгъуныгъэшхокӏэ икӏэрыкӏэу тыкъалъфыжьыгъэу тигъэхъугъ. Арэущтэу мыкӏодыжьын гугъапӏэ тиӏэ хъугъэ. ӏахьышӏоу Тхьэм ицӏыфхэм афигъэхьазырыгъэри къэтлъысыщт. А мыкӏодыжьын ӏахьышӏоу щыкӏагъэ зимыӏэу зэрэщытэу къанэрэр Тхьэм уашъом къыщышъуеухъумэ. Шӏошъхъуныгъэ зэрэшъуиӏэм пае, Тхьэм илъэкӏыныгъэкӏэ шъукъеухъумэ, шъумыкӏодэу шъукъызэригъэнэжьыгъэр дунаим иаужырэ мафэхэм нафэу къэхъуным пае. Арышъ, зы тӏэкӏурэ къин зэфэшъхьаф зэрэшъущэчырэм пае джы шъугу къеон фаеми шъугушӏу. А къинхэр зыфэшъущэчхэрэр шъуишӏошъхъуныгъэ загъэунэфы ужым ишъыпкъагъэ нафэу хъуныр ары. Дышъэм ишъыпкъагъэ машӏомкӏэ агъэунэф пэтми, а дышъэр кӏодыжьыщт. Шъуишӏошъхъуныгъэ а дышъэм нахьи нахь лъапӏ. Арэущтэу Исус Христос къызыкӏожьыщт мафэм дэжь шъуишӏошъхъуныгъэ ишъыпкъагъэ пае Тхьэм шъхьэкӏэфэныгъи, щытхъуи, лъытэныгъи къышъуфишӏыщт. Исус Христос шъумылъэгъугъэ пэтми, шӏу шъолъэгъу. Джы шъумылъэгъуми ежьымкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏ, къэпӏон умылъэкӏынэу щытхъушхо зыхэлъ гушӏогъошхуи шъугухэм арылъ. Сыда пӏомэ аужыпкъэм шъуишӏошъхъуныгъэкӏэ шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъызэригъэнэжьыщтым шъунэсы. Тхьэм ынэшӏу къызэрэшъущифэщтым икъэбар зыгъэӏугъэ пегъымбархэм цӏыфхэр мыкӏодхэу Тхьэм къызэригъэнэжьыщтхэм ехьылӏэгъэ къэбар пстэуми ахэплъэщтыгъэх, ахэри агъэунэфыщтыгъэх. Христос къинхэр ыщэчынхэшъ, ащ нэужым щытхъушхо иӏэ зэрэхъущтыр пегъымбархэм агухэм арылъ Христос Ыпсэ Лъапӏэ къызеӏом, уахътэу зытегущыӏэрэри, Христос къызэрэкӏожьыщт шӏыкӏэри пегъымбархэм зэрагъэшӏэнэу ыуж итыгъэх. Пегъымбархэр ӏофэу къызтегущыӏэхэу щытыгъэхэр ежьхэм яуахътэ къэмыхъухэзэ, шъо шъуиуахътэ къызэрэхъущтыр Тхьэм къагуригъэӏогъагъ. Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу уашъом къафыригъэхыгъэм илъэкӏыныгъэкӏэ къэбарышӏур шъозыгъэӏугъэхэм мы ӏофхэм якъэбар джы къышъуаӏотагъ. Мэлэӏичхэри мы ӏофхэм ахэплъыхьанхэу фаех. Гукъэбзагъэкӏэ шъузекӏу. Арышъ, шъуицэякӏэхэр дэупкӏагъэхэу, шъугухэмкӏэ хьазырэу шъущыт. Зыщыӏэныгъэ зижъугъаӏ. Исус Христос къызыкӏожьыщт мафэм дэжь Тхьэм ынэшӏу къызэрэшъущифэщтым шъуишъыпкъэу шъущыгугъэу шъупаплъ. Шъыпкъагъэр зыфэдэр шъумышӏэу, шъуихъопсэныгъэ ӏаехэм шъукъыращэкӏэу зэрэщытыгъэм фэдэу, джы сабый ӏорышӏэхэм афэдэу зыкъыряшъумыгъэщэкӏ. Ау Тхьэу зибынхэм ащыщ шъухъунэу къышъоджагъэр лъапӏэу зэрэщытым фэдэу, шъори шъугу лъапӏэу ыкӏи шъугу къабзэу шъушӏэрэ пстэури шъушӏэ. Сыда пӏомэ, Тхьэм къызэриӏорэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт: Сэ лъапӏэу сызэрэщытым пае шъори лъапӏэу шъущытын фае. Тхьэу цӏыфхэм ятеплъэ емыплъэу, цӏыф пстэури зизэфэдэхэу щытэу, хэти ышӏагъэм тетэу шъыпкъагъэкӏэ хьыкум тезышӏыхьэрэм шъузелъэӏукӏэ, О Ты лъапӏ ешъоӏо. Арышъ, шъухымэу мы дунаим щыжъугъакӏорэ уахътэр Тхьэм ищынагъо шъугухэм арылъэу щыжъугъакӏу. Сыда пӏомэ зэрэшъушӏэрэм фэдэу шъуятэжъхэм къакӏэныжьыгъэ псэукӏэу пкӏэ зимыӏэм шъухищыжьынэу Христос шъушъхьэ ыщэфыжьыгъ. Шъушъхьэ зэрищэфыжьыгъэр кӏодыжьын тыжьыныр е дышъэр арэп, ежьым ылъэу уасэ зыфэпшӏынэу щымытыр ары нахь. Ежьыр щыкӏагъэ зимыӏэу бжьыгъэ зытемылъ шъынэм фэд. Дунаир къыгъэхъуным пэкӏэ Тхьэм Христос къыхихыгъ, ау джы дунаим икӏэух дэжь шӏугъэ къыжъудигъэхъунэу Христос къэлъэгъуагъ. Христос Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ ыгъэхъугъ. Тхьэр ары Христос лӏагъэхэм къахэзгъэтэджыкӏыжьыгъэр, щытхъушхори къезытыгъэр. Ащ пае Тхьэмкӏэ шӏошъхъуныгъэ шъуиӏэ хъугъэ, Тхьэми шъущэгугъы. Шъыпкъагъэм шъузэредэӏурэм пае шъугухэр къабзэ хъугъэх, арэущтэу шъушыхэр пцӏы хэмылъэу шӏу шъолъэгъух. Арышъ, гукъэбзагъэкӏэ шӏу шъузэрэлъэгъу зэпыт, сыда пӏомэ икӏэрыкӏэу шъукъалъфыжьыгъэу шъущыт. Икӏэрыкӏэу шъукъызэралъфыжьыгъэр кӏодыжьын чылапхъэп, мыкӏодыжьын чылапхъэ нахь. А чылапхъэу щыӏэныгъэ къызхэкӏэу Тхьэм игущыӏэу егъашӏэм зэрэщытэу къэнэжьыщтыр ары, сыда пӏомэ Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу. Цӏыф пстэури уцым фэдэх, зэкӏэ ящытхъуи уцым икъэгъагъ фэд. Уцыр мэгъужьы, къэгъагъэри мэкӏодыжьы. Ау Тхьэм игущыӏэхэр мыкӏодыжьхэу егъашӏэм къэнэх. А гущыӏэхэр ары Тхьэм фэлажьэрэ цӏыфхэм къышъуагъэӏугъэхэр. Ятӏонэрэшъхь. Лъэпкъ лъапӏэр. Арышъ, бзэджэгъэ пстэури, тхьагъэпцӏыгъэ пстэури, нэпитӏугъэри, шъугъоныгъэри цӏыфхэм ӏэягъэкӏэ шъуатегущыӏэнри хэшъунэжьых. Сабыеу къалъфыгъакӏэхэр янэ ибыдзыщэ зэрэкӏэхъопсыхэрэм фэдэу, шъори Тхьэм игущыӏэхэу щэ къабзэм фэдэхэм шъуакӏэхъопс ахэмкӏэ ины шъухъоу, шъумыкӏодэу Тхьэм шъукъигъэнэжьыным пае. Сыда пӏомэ Зиусхьаныр зэрэшӏур зэжъугъэшӏагъэ. Зиусхьаным пэгъунэгъу шъухъу. Ары щыӏэныгъэ зиӏэ мыжъоу цӏыфхэм зэрамыпэсэу чӏадзыжьыгъэр, ау Тхьэм ар къыхихыгъ, ежьымкӏэ ащ осэшхо иӏ. Шъори щыӏэныгъэ зиӏэ мыжъохэм шъуафэдэу Тхьэм Псэ Лъапӏэ зыдэщыӏэ унэшхом щыщ шъухъу. Джарэущтэу дин пэщэ лъапӏэхэу шъухъущт, къурмэныпхъэхэу Исус Христос ӏофэу ышӏагъэм пае Тхьэм ыгу зэӏухэрэри гурэ псэрэкӏэ Тхьэм ешъулӏэшъущтых, сыда пӏомэ Тхьэм къызэриӏуагъэр игущыӏэ тхыгъэхэм арыт. Шъукъэдаӏу! Сэ къыхэсхыгъэу мыжъо лъапсэу осэшхо зиӏэр Сион къалэм щысэгъэтӏылъы. А мыжъомкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр кӏэгъожьыщтэп. Шъо шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэмкӏэ а мыжъом осэшхо иӏ. Ау шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэмкӏэ унэ зышӏыхэрэм зэрамыпэсэу чӏадзыжьыгъэ мыжъор унэм мыжъо лъэпсэ дэдэу фэхъугъ. Ащ нэмыкӏэуи, цӏыфхэр зыгъэлъэпаорэ мыжъоуи, цӏыфхэр чӏыгум тезыгъэфэрэ мыжъошхоуи хъугъэ. Тхьэм игущыӏэхэм зэрямыдэӏухэрэм пае мэлъэпаох, Тхьэм ахэмэ зэрафигъэнэфагъэм фэдэу. Ау шъо Тхьэм къыхихыгъэ унэгъо лъэпкъэу, Тхьэу пачъыхьэм фэлэжьэрэ дин пащэхэу, лъэпкъ лъапӏэу, Тхьэм ицӏыфхэу шъущыт. Арэущтэу зыфэхъугъэр шӏункӏыгъэм шъукъыхэкӏыжьынышъ, нэфынэ гъэшӏэгъонышхом шъухэхьанэу къышъоджэгъэ Тхьэм иӏоф гъэшӏэгъонхэр жъугъэӏунхэр ары. Пасэм Тхьэм ылъэпкъэу шъущытыгъэп, джы Тхьэм шъурилъэпкъ. Пасэм Тхьэм гукӏэгъу къышъуфимышӏэу щытыгъ, джы гукӏэгъу къышъуфешӏы. Тхьэм фэлажьэрэ цӏыфхэм яфэшъуашэу шъузекӏу. Силъапӏэхэр, шъо хымэхэу ыкӏи мы дунаим хымэхэсхэу щыпсэухэрэм, хъопсэныгъэ ӏаехэу шъупсэ къыпэуцухэрэм защышъудзыенэу сышъолъэӏу. Тхьэр зымышӏэхэрэм апашъхьэ дахэу шъущызекӏу. Сыда пӏомэ мы цӏыфхэр бзэджашӏэх аӏозэ ӏэягъэкӏэ къышъутегущыӏэхэми, шъуишӏушӏагъэхэр алъэгъунхэшъ, Тхьэр ахэмэ зяплъыщт мафэм дэжь ахэми Тхьэм щытхъу фашӏыщт. Зиусхьаным игъогу шъузэрэрыкӏорэм пае тетыгъо зиӏэ цӏыф пстэуми шъуафэӏорышӏ. Зэкӏэми тетыгъо зиӏэ пачъыхьэр арыми, ащ шъуфэӏорышӏ, бзэджашӏэхэмэ къин атезылъхьанэуи, шӏу зышӏэхэрэм ащытхъунхэуи пачъыхьэм къыгъэкӏогъэ ӏэшъхьэтетхэр арыми, ахэмэ шъуафэӏорышӏ. Сыда пӏомэ шӏу зэрэтшӏэрэмкӏэ гулъытэ зимыӏэ цӏыфхэу зи зымышӏэхэрэм ажэ ядгъэубытыныр ары Тхьэр зыфаер. Шъхьафитыныгъэкӏэ шъузекӏу, ау бзэджэшӏэныкӏэ шъхьафитыныгъэр ушъхьагъу шъумышӏы. Ау Тхьэм фэлэжьэрэ цӏыфхэм яфэшъуашэу шъузекӏу. Цӏыф пстэуми лъытэныгъэ афэшъушӏ, шыхэри шӏу шъулъэгъух, Тхьэми шъущыщын, пачъыхьэми лъытэныгъэ фэшъушӏ. Христос къин зэрищэчыгъэм фэдэу шъори къин шъущэчызэ илъэужхэм шъуарыкӏу. Шъо, унэӏутхэр, лъытэныгъэ пстэумкӏи шъуитхьаматэхэм шъуафэӏорышӏ, тхьамэтэ шъабэу ыкӏи шэнышӏом изакъоп, тхьамэтэ пхъашэри ары. Сыда пӏомэ лажьэ имыӏэми къин зырагъэщэчкӏэ, Тхьэм игупшысэу ыгукӏэ щэӏагъэ зиӏэр ары Тхьэм ыгу зэӏурэр. Ау мыхъун шъушӏагъэу къызышъуаохэкӏэ, шъугухэмкӏэ щэӏагъэ зижъугъаӏэмэ, шъоркӏэ сыд фэдэ щытхъуа ащ хэлъыр? Ау шӏу шъушӏэ пэтми, къин зышъуагъэщэчкӏэ, шъугухэмкӏэ щэӏагъэ зижъугъэӏэныр ары Тхьэм ыгу зэӏурэр. Арэущтэу шъузекӏонэу Тхьэр къышъоджагъ, сыда пӏомэ Христоси шъощ пае къин ыщэчыгъ, Илъэужхэм шъуарыкӏонэу шапхъэхэри шъуигъэлъэгъугъэх. Ежьым псэкӏод зи ышӏагъэп, узыгъэпцӏэн гущыӏи ыжэ зи къыдэкӏыгъэп. Къехъоныщтыгъэхэми яхъоныжьыщтыгъэп, къин езгъэщэчыщтыгъэ цӏыфхэми сэ къин шъозгъэщэчыжьыщт ариӏуагъэп, ау а ӏофыр Тхьэу цӏыфхэм хьыкум зэфагъэкӏэ атезышӏыхьэрэм фигъэзагъ. Къащым зытыраӏулӏэм типсэкӏодхэр къытырихызэ, Ахэмэ яфэшъошэ къиныр ежь ыпкъ тырилъхьагъ, псэкӏодым илъэкӏыныгъэ тэ тыкъыӏэкӏищыжьыгъэу, шъыпкъагъэм тыфэпсэуным пае. Ежь иуӏагъэхэмкӏэ шъуигъэхъужьыгъ, сыда пӏомэ шъо гъощэгъэ мэлхэм шъуафэдэу шъущытыгъ. Ау шъупсэхэм яухъумакӏоу ыкӏи шъуимэлахъо ыдэжь джы шъукъэкӏожьыгъ. Ящэнэрэшъхь. Лӏыхэмрэ шъузхэмрэ зэрэзэфыщытынхэ фаер. Шъо шъузхэм шъосэӏо, шъуилӏыхэм шъуафэӏорышӏ. Ар шъушӏэмэ, ахэмэ ащыщхэр Тхьэм игущыӏэхэм ямыдэӏухэми, шъо шъузхэм зи шъумыӏоу шъуизекӏуакӏэкӏэ шӏошъхъуныгъэ яӏэ хъущт. Гукъэбзагъэрэ Тхьэм ищынагъорэкӏэ шъузэрэзекӏорэр залъэгъукӏэ, дахэ шъузышӏырэр шъуитеплъэ арэу щэрэмыт. Шъхьац блэнри, дышъэкӏэ зыжъугъэдэхэнри, щыгъын дахэхэри арэу орэмыхъу, ау цӏыфхэм амылъэгъоу шъугухэм арылъэу, гушъэбагъэмрэ гупсэфыныгъэмрэ къарыкӏырэ дэхагъэу мыкӏодыжьыщтыр дахэ шъузышӏырэр арэу орэхъу. Тхьэмкӏэ ащ осэшхо иӏ. Сыда пӏомэ джары пасэм бзылъфыгъэ лъапӏэхэу Тхьэм щыгугъыхэу щытыгъэхэм зызэрагъэдахэщтыгъэ шӏыкӏэр, ялӏэхэми афэӏорышӏэщтыгъэх. Арэущтэу Сарэ тхьаматэкӏэ еджэу Ибрахьимэ едэӏущтыгъ. Шӏу шъушӏэу зыми шъущымыщынэмэ, шъори Сарэ шъурибын. Шъо, лӏыхэм, шъосэӏо, гурыӏоныгъэкӏэ шъуишъузхэм шъуадэзекӏу, сыда пӏомэ ахэмэ акӏуачӏэ шъо шъукӏуачӏэ нахьи нахь макӏэшъ ары. Лъытэныгъи афэшъушӏ, сыда пӏомэ шъо шъуигъусэу Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ ахэми ӏахьышӏоу щыӏэныгъэ къаретышъ ары. Арэущтэу шъушӏымэ, шъуитхьэлъэӏухэм зи къапэуцужьыщтэп. Шӏу зэрашӏэрэм пае Христоскӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм къин ащэчы. Аужыпкъэм шъо пстэури зыгу-зыпсэу шъущыт. Зыр зым фэгумэкӏэу, шъузэкъошэу шъузэрэхъугъэм пае шӏу шъузэрэлъэгъоу, гукӏэгъу шъуиӏэу, пэгагъэ шъугухэм арымылъэу шъузекӏу. Бзэджагъэм бзэджагъэкӏэ шъупэмыгъокӏыжь, хъуанэрэми хъонкӏэ шъупэмыгъокӏыжь. Ащ ычӏыпӏэкӏэ Тхьэм ынэшӏу къышъущерэф, яшъуӏу. Сыда пӏомэ ибынхэм ащыщ шъухъунэу Тхьэр къызфышъоджагъэр ынэшӏу къызэрэшъущифэрэр ӏахьышӏоу къышъулъысыныр ары. Сыда пӏомэ щыӏэныгъэр шӏу зылъэгъоу, мэфэшӏухэр зылъэгъун фэе цӏыфым бзаджэ ӏоным ыбзэгу щерэухъум, ыӏупэхэри тхьагъэпцӏыгъэм щерэухъумэх. Бзэджагъэм зыщерэдзый, шӏу ерэшӏ, зэзэгъыныгъэм игъогу лъыхъоу ыуж ерэт, сыда пӏомэ Зиусхьаным ынаӏэ шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэм атырегъэты. Ытхьакӏумэхэри ахэмэ ятхьалъэӏухэм ядэӏух. Ау бзэджашӏэхэм Зиусхьаным ыкӏыб афегъазэ, дунаим тыригъэкӏодыкӏынхэм пае. Шъуишъыпкъэу шъушӏэным ыуж шъуитмэ, хэт зиягъэ къышъозгъэкӏын зылъэкӏыщтыр? Ау шъыпкъагъэм пае къин шъущэчми, сыхьатмафэ шъуежьагъ. Арышъ, цӏыфхэм зяшъумыгъэгъащт ыкӏи зыми зешъумыгъэгъэгумэкӏ. Зиусхьанэу Тхьэр шъугухэмкӏэ жъугъэлъапӏэ. Гугъапӏэу шъуиӏэмкӏэ хэт къышъоупчӏыми, гушъэбагъэкӏи, Тхьэм ищынагъокӏи пэгъокӏ ешъутыжьынэу сыдигъуи хьазырэу шъущыт. Мыхъун зи зыдэшъумышӏэжьэу шъугухэр къабзэу щыжъугъэтых. Христос зыгу илъхэм яфэшъуашэу шъуизекӏокӏэ дэгъу ехъонхэрэр аӏуагъэхэмкӏэ укӏытэжьынхэм пае. Тхьэр аущтэу фаемэ, шӏу зэрэшъушӏэрэм пае къин шъущэчыныр нахьышӏу, бзэджэшӏэным пае къин шъущэчыным нахьи. Сыда пӏомэ Христос Тхьэм пэгъунэгъу тигъэхъуным пае типсэкӏодхэм апае зэ къин ыщэчыгъ, джыри зэ ахэмэ къин афимыщэчыжьынэу. Ежьым шъыпкъагъэ иӏэу шъыпкъагъэ зимыӏэхэмэ апае къин ыщэчыгъ. Цӏыфхэм загъалӏэм лӏэн фаеу щыт цӏыфэу щытыгъ. Тхьэм ар лӏагъэхэм къызахегъэтэджыкӏыжьым, мылӏэныпсэу щытыгъ. Ыпсэ илъэкӏыныгъэкӏэ чӏыпӏэ шӏункӏым хэс псэхэм адэжь кӏуи, Тхьэм икъэбар аригъэӏугъ. Ахэр арыгъэх Нухьэ къухьэр ышӏынэу зыпылъыгъэ мафэхэм Тхьэр щэӏэгъэшхокӏэ къапаплъэщтыгъэми, ежьым емыдэӏугъэхэр. Къухьэм исхэу нэбгырий хъухэу цӏыф заулэ псым щымыкӏодхэу къэнэжьыгъэх. Ащ фэдэу диным ехьылӏагъэу тетыгъо зиӏэ цӏыф горэм зызэрежъугъэумэхъырэмкӏэ Исус Христос лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэм пае шъумыкӏодэу Тхьэм джы шъукъегъэнэжьы. Зяжъугъэумэхъыныр зыфасӏорэр шъупкъыхэм шӏоигъэр атешъуукъэбзыкӏыныр арэп, шъугухэмкӏэ мыхъун зи зыдэшъумышӏэжьэу Тхьэм шъуфэшъыпкъэнэу гущыӏэ ешъутыныр ары нахь. Исус Христос уашъом дэкӏоягъэу джы мэлаӏичхэри, тетыгъорэ лъэкӏыныгъэрэ зиӏэхэри ежьым фэӏорышӏэхэу Тхьэм иджабгъукӏэ гос. Яплӏэнэрэшъхь. Шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм афэдэу шъумызекӏу. Арышъ, Христос ыпкъыкӏэ къин зэрищэчыгъэм пае, шъори ежь игупшысакӏэкӏэ лъэкӏыныгъэ зижъугъэӏэн фае, сыда пӏомэ хэтыми ыпкъыкӏэ къин зыщэчыгъэм псэкӏодым иӏоф хэлъыжьэп. Арэущтэу мы дунаим тыщыпсэунэу къытфэнэжьырэ мафэхэм цӏыфхэр зыкӏэхъопсырэ ӏофхэм атетэу тымызекӏожьэу, Тхьэр зэрэфаем тетэу тэзекӏо. Тхьэр зымышӏэрэ цӏыфхэр зекӏонхэу зэрякӏасэм фэдэу шъори пасэм шъузэрэзекӏощтыгъэр икъугъэба? Мыхъомышӏэ псэукӏэм зешъутызэ шъупсэущтыгъ, хъопсэныгъэ шӏойхэми шъукъыращэкӏыщтыгъ, утэшъоныгъэми ешхэ-ешъоныгъэми шъошъхьарытӏупщэу шъуапылъыщтыгъ. Тхьэ нэпцӏ гъэлъэпӏэныгъэ емыкӏуми шъухэтыщтыгъ. Ахэмэ ямыхъомышӏэ псэукӏэу гъунэ зимыӏэм джы гъусэ шъузэрэфэмыхъурэм пае агъэшӏагъо ыкӏи къышъохъоных. Ау бэ темышӏэу псаухэми лӏагъэхэми хьыкум атезышӏыхьащтым пэгъокӏ ратын фае. Сыда пӏомэ Христос лӏагъэхэми къэбарышӏур зыфаригъэӏугъэр, Тхьэм цӏыф пстэуми лӏэныгъэм ихьыкум зэратришӏыхьэрэм фэдэу ахэр мы дунаим зытетхэм лӏэныгъэм ихьыкум атришӏыхьэгъэ пэтми, Тхьэр зэрэпсэурэм фэдэу ахэри псэунхэр ары. Ау ӏоф пстэуми якӏэух къэблэгъагъ. Арышъ, Тхьэм шъуелъэӏушъуным пае гурыӏоныгъэри зыщэӏэныгъэри зижъугъаӏ. Зэкӏэмэ апэу шъугу етыгъэу шӏу шъузэрэлъэгъу, сыда пӏомэ шӏулъэгъуныгъэм псэкӏодыбэ егъэгъу. Шъумытхьаусыхэу шъузэрэгъэхьакӏ. Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэкӏэ, лъэкӏыныгъэ зэфэшъхьафхэу шъуӏэ къырилъхьагъэхэм шӏоу шъуарылажьэу, лъэкӏыныгъэу Тхьэм хэти ыӏэ къырилъхьагъэмкӏэ ишӏуагъэ адрэхэм арырегъэкӏыжь. Къэгущыӏэрэм Тхьэм ыдэжь къикӏырэ гущыӏэхэр къерэӏожьых. Цӏыфхэм зишӏуагъэ языгъэкӏырэм Тхьэм лъэкӏыныгъэу къыритырэмкӏэ ишӏуагъэ арырегъэкӏ. Ар шъушӏэмэ, Исус Христос шъугухэм зэрарылъым пае, шъушӏэрэ пстэумкӏи цӏыфхэм Тхьэм щытхъу фяжъугъэшӏыжьыщт. Мыкӏодыжьын щытхъушхори лъэкӏыныгъэшхори Тхьэм ий. Амин. Христос игъогу шъузэрэрыкӏорэм пае, къин шъущэчыщт. Силъапӏэхэр, шъуишъыпкъагъэ зыгъэунэфырэ къинышхоу шъущэчырэр шъумыгъэшӏагъо. Къышъохъулӏэрэри гъэшӏэгъонэу къышъущэрэмыхъу. Ау Христос къинхэу ыщэчыгъэхэмкӏэ ӏахьэ зэрэшъуиӏэм пае шъугушӏу, сыда пӏомэ Христос щытхъушхо иӏэу къызылъэгъощт мафэм ыдэжь гушӏогъошхо шъуиӏэщт. Христос ыцӏэ зэрэжъугъэлъапӏэрэм пае цӏыфхэр къышъохъонхэмэ, сыхьатмафэ шъуежьагъ, Сыда пӏомэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэу щытхъушхо зиӏэр шъуигъусэ. Шъуащыщэу зыгорэм къин ыщэчы хъумэ, цӏыф укӏакӏоу е тыгъуакӏоу, е бзэджашӏэу е иӏоф зыхэмылъым пылъэу щытызэ, зыкӏищэчырэр арэу орэмыхъу. Ау Христос игъогу зэрэрыкӏорэм пае зыгорэм къин ыщэчмэ, орэмыукӏытэ, ау Христос игъогу рыкӏохэрэм зэращыщым пае Тхьэм щытхъу ферэшӏ. Сыда пӏомэ, Тхьэм ежь иунагъо хьыкум тыришӏыхьанэу зиублэщт уахътэр къэсыгъ. Хьыкумшӏыныр тэркӏэ къеублэмэ, Тхьэм икъэбарышӏу емыдэӏухэрэм сыда къяхъулӏэщтыр? Шъыпкъагъэ зиӏэ цӏыфхэри ерагъэу мыкӏодхэу къэнэжьхэмэ, Тхьэм ищынагъо зыгу имылъхэми псэкӏод зышӏэхэрэми сыда къяхъулӏэщтыр? Арышъ, Тхьэр зыфаем тетэу къин зыщэчхэрэм Тхьэу ахэр къэзыгъэхъугъэу узщыгугъышъущтым ыӏэ зырарэлъхьи шӏу арэшӏэ зэпыт. Ятфэнэрэшъхь. Мэлахъом мэлхэм ынаӏэ зэратригъэтырэм фэдэу, Тхьэм ицӏыфхэм шъунаӏэ атежъугъэт. Чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэу къышъухэтхэм сышъолъэӏу. Сэри чылыс зэӏукӏэ горэм инахьыжъхэм сащыщ. Христос къинхэу ыщэчыгъэхэм сыряшыхьат, Христос ищытхъушхоу къэлъэгъонэу щытымкӏи ӏахьэ сиӏэщт. Сызэрэшъолъэӏурэр мыры, мэлахъом мэлхэм ынаӏэ зэратригъэтырэм фэдэу, шъори Тхьэм ицӏыфхэу шъуадэжь щыӏэхэм мэлахъо шъуафэхъуи шъунаӏэ атежъугъэт, егъэзыгъэ хэмылъэу, ау шъуигуапэу, Тхьэм ыгу зэреӏурэм фэдэу, мылъкум шъукӏэмыхъопсэу, шъугу етыгъэу ахэмэ шъуафэлажь. Ау шъуӏэ илъ цӏыфхэм лӏыгъэкӏэ тетыгъо афышъуиӏэу шъуадэмызекӏу, ау шапхъэ шъуафэхъуным пае шӏу шъушӏэ. Етӏанэ Христосэу апэрэ мэлахъор къызылъэгъожькӏэ, текӏоныгъэм итанджэу щытхъушхо зиӏэу мыкӏодыжьыщтыр къышъуитыщт. Шъо ныбжьыкӏэхэри нахьыжъхэм шъуафэӏорышӏ, пэгагъэ шъугухэм арымылъэу шъузэфыщыт, сыда пӏомэ Тхьэр пэгагъэ зыгу илъ цӏыфым пэуцу, ау пэгагъэ зыгу имылъым ынэшӏу къыщефэ. Арышъ, лъэкӏыныгъэ зиӏэ Тхьэм ыпашъхьэ зыщыжъугъэцӏыкӏу, ежьым ыгъэнэфэгъэ уахътэр къызыскӏэ шъукъиӏэтыжьыным пае. Шъуигумэкӏыгъо пстэури Тхьэм фэжъугъаз, сыда пӏомэ Ащ ынаӏэ къышъутырегъэтышъ ары. Зыщыӏэныгъэ зижъугъаӏ. Шъумычъыеуи шъусакъ. Гъуахъорэ аслъаным фэдэу, шъуипыеу шэйтаным зыгорэ зэхицунтхъэным лъыхъузэ къекӏухьэ. Шӏошъхъуныгъэм игъогу шъукъызэкӏэмыкӏожьэу шъутетэу шэйтаным шъупэуцужь, сыда пӏомэ шыхэм дунаем тыдэ щыӏэхэми ащ фэдэ къинхэр зэращэчхэрэр шъошӏэ. Нэшӏу щыфэныгъэ пстэури зиӏэ Тхьэм ищытхъушхоу мыкӏодыжьыщтымкӏэ ӏахьэ шъуиӏэнэу къышъоджагъ, Христос Исус шъугухэм зэрарылъым пае. Зы тӏэкӏурэ къин зышъущэчырэ ужым ежь Тхьэм шъукъызэтыригъэуцожьынышъ, шъугухэр ыгъэпытэнхэшъ, шӏошъхъуныгъэм игъогу шъукъызэкӏэмыкӏожьэу пытэу шъутыригъэтыщт. Мыкӏодыжьын лъэкӏыныгъэшхор Тхьэм ий. Амин. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Сшы шъыпкъэу слъытэрэ Силуан иӏэпыӏэгъукӏэ тӏэкӏу къышъуфэсэтхы. Зыфэстхырэр шъушӏошъ згъэхъунэуи, къыжъугурызгъэӏонэуи Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэм ехьылӏагъэу стхыгъэр зэрэшъыпкъэм шыхьат сыфэхъунэуи ары. Гъогу шъыпкъэм шъутемыкӏэу Тхьэм ынэшӏу щыфэныгъэм зыхэшъумыгъэн. Тхьэм шъукъызэрэхихыгъэм фэдэу Вавилон щыӏэ чылыс зэӏукӏэу Тхьэм къыхихыгъэм шӏуфэс къышъуехыжьы. Шӏулъэгъуныгъэкӏэ ӏаплӏ зэшъущэкӏызэ шӏуфэс зэшъухыжь. Шъо зэкӏэ Христос зыгу илъхэм гупсэфыныгъэ Тхьэм къышъуерэт. Амин. Апостол Петрэ ятӏонэрэ тхылъэу ытхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ, Симон Петрэ, мы тхылъыр сэтхы. Исус Христос сыфэлажьэ, иапостолэуи сыщыт. Ти Тхьэу тымыкӏодэу тыкъэзыгъэнэжьырэ Исус Христос изэфагъэкӏэ осэшхо зиӏэ шӏошъхъуныгъэу тиӏэм фэдэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ хъугъэ цӏыфхэр ары мы тхылъыр зыфэстхырэр. Ти Тхьэмрэ ти Зиусхьанэу Исус Христосрэ нахьышӏоу зэрэшъушӏэхэрэмкӏэ Тхьэм ынэшӏу инэу къышъущерэфэ зэпыт, гупсэфыныгъэшхуи къышъуерэт зэпыт. Тхьэм ибынхэм ащыщ шъухъунэу къызэрэшъоджагъэри шъукъызэрэхихыгъэри къэжъугъэшъыпкъэжьых. Тхьэм ищынагъо тыгухэм арылъэу тыпсэуным пае тищыкӏагъэ пстэури Христос Тхьэм илъэкӏыныгъэшхокӏэ къытитыгъ. Арэущтэу зыкӏишӏагъэр Тхьэу зищытхъушхокӏи, зишӏогъэшхокӏи зибынхэм ащыщ тыхъунэу къытэджагъэр зэрэтшӏэрэр ары. Арэущтэу Тхьэм тыкъызэригъэгугъэгъэ ӏахьышхохэу осэшхо зиӏэхэр къытитыгъэх. Ахэмкӏи дунаим тет хъопсэныгъэ ӏаехэу цӏыфхэр зыгъэкӏодыхэрэм защышъудзыенышъ, Тхьэм ищытыкӏэкӏэ ӏахьэ шъуиӏэным пае. Арышъ, шъуишӏошъхъуныгъэ шӏугъэри зэрэхэжъугъэхъоным ыуж шъуит, шӏугъэми шӏэныгъэр хэжъугъахъу. Шӏэныгъэми зыщыӏэныгъэ хэжъугъахъу, зыщыӏэныгъэми теубытэныгъэ хэжъугъахъу, теубытэныгъэми Тхьэм ищынагъо хэжъугъахъу, Тхьэм ищынагъоми зэкъошныгъэ хэжъугъахъу, зэкъошныгъэми шӏулъэгъуныгъэ хэжъугъахъу. Мыхэр зэкӏэ къышъухэлъхэу ыкӏи къышъухахъохэмэ, зи къашъумыгъахъоу, шӏугъи къышъухэмыкӏэу шъукъэнэщтэп, ти Зиусхьанэу Исус Христоси нахьышӏоу шъушӏэщт. А мы ӏофхэр зыхэмылъ цӏыфыр нэшъу, ынэхэри зэтепӏуагъэх. А цӏыфым ыгу ипсэкӏодхэр Тхьэм зэрэригъэкъэбзыкӏыжьыгъэхэр щыгъупшэжьыгъ. Арэущтэу зэрэщытым пае, сшыхэр, Тхьэм ибынхэм ащыщ шъухъунэу къызэрэшъоджагъэри шъукъызэрэхихыгъэри къызэрэжъугъэшъыпкъэжьыным нахьыбэу ыуж шъуит зэпыт. Арэущтэу шъушӏымэ, Тхьэм игъогу егъашӏэми шъутекӏыщтэп, сыда пӏомэ арэущтэу ти Зиусхьанэу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэ Исус Христос и Тетыгъошхоу мыкӏодыжьыщтым ыӏэчӏэгъ шъучӏэхьанэу фит шъухъущт. Арышъ, мы ӏофхэр шъушӏэ пэтми, шъыпкъагъэу шъуиӏэми пытэу шъутет пэтми, мыхэр зэкӏэ шъугу къэзгъэкӏыжь зэпытыщтых. Спкъы ичэтэнгъэӏагъэ сычӏэтэу сыпсэуфэ мы ӏофхэр шъугу къызэрэзгъэкӏыжьырэмкӏэ шъукъэзгъэущыныр тэрэзэу сэлъытэ. Бэ темышӏэу спсэ спкъы зэрэхэкӏыжьыщтыр сэшӏэ, ти Зиусхьанэу Исус Христос къызэрэзгуригъэӏуагъэм фэдэу. Мы дунаим сызехыжьырэ ужми, мы ӏофхэр сыдигъуи шъугу къызэрэжъугъэкӏыжьышъущтхэм джы сапылъыщт. Апостолхэм къэбарэу къаӏуагъэр шъыпкъэ. Исус Христос лъэкӏыныгъэшхоу иӏэмрэ дунаим къызэригъэзэжьыщтымрэ якъэбар къызышъотэгъэӏум, тэ ӏушэу къэтыугупшысыгъэ тхыдэжъхэр къышъотӏотагъэхэп, тынэхэмкӏэ ежь ищытхъушхо тлъэгъугъэ нахь. Сыда пӏомэ, мары сэ шӏу слъэгъурэ Скъо кӏасэу сыгу зэӏурэр ыӏоу, щытхъушхо зиӏэ анахь иным ымакъэ къызынэсым, Тхьэу Ты лъапӏэм лъытэныгъэшхорэ щытхъушхорэ ащ фигъэшъошагъ. А макъэу уашъом къиӏукӏыгъэр тэ ттхьакӏумэхэмкӏэ зэхэтхыгъ, сыда пӏомэ тыригъусэу ӏошъхьэ лъапӏэм тытетыгъ. Ащ нэмыкӏэуи нахь цыхьэшӏэгъухэуи пегъымбархэм къаӏуагъэхэр щыӏэх. Нэф къэшъынышъ, нэфылъ жъуагъор шъугу къыщыкъокӏыфэ, ахэмэ къаӏуагъэхэу чӏыпӏэ мэзахэ горэм къыщынэфырэ остыгъэм фэдэхэм шъуафэсакъызэ шъуядэӏумэ, шӏу шъошӏэ. Зэкӏэмэ апэу мыр шъушӏэн фае, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм арытхэу пегъымбархэм къаӏуагъэхэр зыми ежь-ежьырэу зэхифынхэ ылъэкӏыщтэп. Пегъымбархэм ягущыӏэхэр ежь-ежьырэу къаӏуагъэхэп, ау Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ а гущыӏэхэр пегъымбархэм агухэм къарилъхьэхи къаригъэӏуагъэх. Ятӏонэрэшъхь. Пегъымбар нэпцӏхэмрэ дин гъэсэкӏо нэпцӏхэмрэ. Ау Тхьэм ылъэпкъ пегъымбар нэпцӏхэри хэтыгъэх. Ащ фэдэу дин гъэсэкӏо нэпцӏхэр шъори къышъухэтыщтых, цӏыфхэм гу лъамытэу ахэр зыгъэунэхъун ӏофхэр арагъэшӏэщтых. Зиусхьанэу ашъхьэ къэзыщэфыжьыгъэри адэщтэп. Арэущтэу псынкӏэу ежьхэм загъэунэхъужьы. Ахэмэ ямыхъомышӏэ псэукӏэ игъогу цӏыфыбэ техьащт, арэущтэуи шъыпкъагъэм игъогу цӏыфыбэ къырагъэхъоныщт. Янэе-псыягъэкӏэ гущыӏэ нэпцӏхэр къаӏохэзэ шъуишӏуагъэ зэрагъэкӏыщт. Тхьэм ахэр зигъэмысэхэрэр бэшӏагъэ, Тхьэу ахэр зыгъэкӏодыщтри чъыерэп. Сыда пӏомэ Тхьэр мэлэӏичэу псэкӏод зышӏагъэхэми ашъхьасыгъэп, ау ӏэхъу-лъэхъухэр атрилъхьэхи, цӏыфхэм хьыкум зыщатыришӏыхьащт ахърэт мафэм нэсы джыхьынэмым ишӏункӏыгъэ хэтынхэу фигъэзагъэх. Тхьэр пасэми дунаим къышъхьасыгъэп, псыкъиушхор Тхьэм ищынагъо зыгу имылъ цӏыфхэм ядунай къызытырегъаом. Ау пегъымбар Нухьэ шъыпкъагъэм игъогу икъэбар зэригъэӏущтыгъэм пае, нэбгырибл игъусэхэу Тхьэм ар мыкӏодэу къыгъэнэжьыгъ. Къалэхэу Содомрэ Гоморрэ кӏодынхэу ыгъэмысэхи, машӏокӏэ ыгъэстыхи, яжьэу ыгъэхъугъэх. Арэущтэу ахэмэ къяхъулӏагъэмкӏэ ежь ищынагъо зыгу имылъ цӏыфхэм къяхъулӏэщтыр Тхьэм къыгъэлъэгъуагъ. Шъыпкъагъэ зиӏэ Лутэу а цӏыфхэу Тхьэм иунашъохэм атекӏыгъэхэм ямыхъомышӏэ псэукӏэ къыхэкӏкӏэ улэугъэр ахэмэ адэмыкӏодэу Тхьэм къыгъэнэжьыгъ. Сыда пӏомэ мы лӏэу шъыпкъагъэ зиӏэр адэпсэоу хабзэ зыхэмылъ ӏофхэу ашӏэщтыгъэхэр зелъэгъухэм ыкӏи зэхеххэм, ыгоу шъыпкъагъэ зиӏэм мафэ къэси къеощтыгъ. Ащ фэдэу Тхьэм ищынагъо зыгу илъхэм яшӏошъхъуныгъэ гъэунэфыгъэу хъу зыхъукӏэ, зэрэхищыжьыщт шӏыкӏэр ешӏэ. Шъыпкъагъэ зимыӏэхэми ябзэджагъэ аригъэпщыныжьызэ, ахърэт мафэм нэсы къызэригъэнэщт шӏыкӏэри ешӏэ ащ. Зэкӏэми апэу цӏыфхэу зипсэкӏодышӏэ шэныжъым ихъопсэныгъэ мыкъабзэхэм къыращэкӏхэу тетыгъо зиӏэхэр зэзымыпэсхэрэр ары. Дысыхэу, къаигъэхэу уашъом щытхъушхо щызиӏэхэми яхъоныным щымыщынэхэу щытых. Мэлэӏичхэм а цӏыфхэм анахьи нахь лъэкӏыныгъи нахь тетыгъуи яӏэ пэтми, Тхьэм ыпашъхьэ ахэмэ щяхъонхэрэп ыкӏи щагъэмысэхэрэп. Ау мы цӏыфхэр зыфэдэхэр акъыл зимыӏэ хьэкӏэ-къуакӏэхэу зищытыкӏэ къырищэкӏхэу зэрэщытым фэдэу зекӏохэрэр ары. А цӏыфхэр аубытынхэм ыкӏи агъэкӏодынхэм пае къэхъугъэх, зи зэхамышӏыкӏырэ ӏофхэм яхъоных, нэмыкӏырэ цӏыфхэр зэрагъэунэхъухэрэмкӏэ ежьхэм загъэунэхъужьы. Бзэджагъэу ашӏагъэм ифэшъуашэ агъотыжьыщт. Мэфэ реным ахъщабэ зытырагъэкӏодэжьэу загъэтхъэжьынэу ягуап. Къызыжъудашхэкӏэ укӏытагъохэу ыкӏи нэпэтеххэу щытхэзэ, шъукъызэрагъапцӏэрэмкӏэ загъэтхъэжьы. Зинэ шӏэным анэхэр фалӏэхэу псэкӏодшӏэнымкӏэ загъэшхэкӏын алъэкӏырэп. Тхьэм игъогу шъыпкъэу темытхэр зыӏэпащэх. Агухэр нэйпсэягъэм есагъэх, ахэмэ Тхьэм ынае къащифагъ. Гъогу занкӏэм текӏыхи гъощагъэх, Восор ыкъо Валаам игъогу техьагъэх. Ахъщэ къыгъэхъэным пае бзэджагъэ зышӏэн зигуапэу щытыгъэр ары. Ау бзэджагъэу ышӏагъэм пае щыд горэ егыигъ, Щыдэу бзэ зимыӏэр цӏыф макъэкӏэ къэгущыӏи, пегъымбарым иделагъэ пэуцугъ. А цӏыфхэр псынэ гъужьыгъэхэми жьыбгъэшхом зэрифэрэ ошъуапщэхэми афэдэх. Мыкӏодыжьын шӏункӏыгъэм икуупӏэ Тхьэм ахэмэ къафигъэнэфагъ. Ахэмэ пэгагъэ зыхэлъ гущыӏэхэмрэ пкӏэ зимыӏэ гущыӏэхэмрэ къаӏохэзэ, гъогу пхэнджым гъощагъэхэу тетхэм къаӏэпыкӏыжьхэу зыублэгъэ цӏыфхэр зыӏэпащэх, Ахэр зэрэзэӏэпащэхэрэ шӏыкӏэр мары, ӏофхэу цӏыфым ипсэкӏодышӏэ шэныжъыр зыкӏэхъопсыхэрэр агъэцэкӏэнхэуи, мыхъомышӏэ псэукӏэм зыратынэуи агъэгушхох. Шъхьафитыныгъэу зыфаӏорэмкӏи агъэгугъэх. Ау ежьхэр кӏодыныгъэм ипщылӏых, сыда пӏомэ сыд щыщми тетыгъо къыпфызиӏэм ипщылӏ ухъугъ. А цӏыфхэм ти Зиусхьанэу ыкӏи тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэ Исус Христос зэрашӏагъэмкӏэ дунаим ибзэджагъэ шӏоим зыщадзыягъэу, ау етӏанэ бзэджагъэм зырагъэубытыжьэу тетыгъо афыриӏэу хъужьмэ, кӏэухым дэжь ахэмэ яӏоф ыпэм нахьи нахь ӏаеу мэхъу. Шъыпкъагъэм игъогу ашӏагъэу, етӏанэ текӏыжьхэу унэшъо лъапӏэу апостолхэм къафагъэнагъэм акӏыб фагъэзэным нахьи Христос икъэбарышӏу игъогу амышӏагъэмэ, ежьхэмкӏэ нахьышӏущтыгъ. Гущыӏэжъ шъыпкъэм тетэу ахэмэ къяхъулӏагъ, Хьэм къыжыгъэм фегъэзэжьы ыкӏи къоу агъэкъэбзэжьыгъэм шӏоим зыхегъэукӏорэинэу фегъэзэжьы. Ящэнэрэшъхь. Зиусхьаным дунаим къыгъэзэжьынэу тыкъигъэгугъагъ. Мыры ятӏонэрэ тхылъэу къышъуфэстхырэр, силъапӏэхэр. А тхылъитӏумкӏи мы ӏофхэр шъугу къызэрэзгъэкӏыжьырэмкӏэ шъыпкъэу къыжъугурызгъэӏонэу сыпылъ. Пегъымбар лъапӏэхэм къаӏогъэ гущыӏэхэри, ти Зиусхьанэу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэм шъуиапостолхэм къаригъэӏогъэ унашъори шъугу къэжъугъэкӏыжьынэу сыфай. Зэкӏэмэ апэу мыр шъушӏэн фае. Мы дунаим иаужыпкъэрэ мафэхэм мыукӏытэрэ кӏэнэкӏакӏохэр къэтэджыщтых. Яхъопсэныгъэ ӏаехэм къыращэкӏхэзэ мырэущтэу аӏощт, Исус къыгъэзэжьынэу тыкъигъэгугъагъ, адэ тыдэ щыӏа? Сыда пӏомэ тятэжъхэр дунаим ехыжьыгъэх, ау Тхьэм дунаир къызигъэхъугъэм щегъэжьагъэу зэкӏэ зэрэщытыгъэм фэдэу щыт. Арэущтэу егупшысэхэу, бэшӏагъэу Тхьэм игущыӏэкӏэ уашъохэмрэ чӏылъэмрэ псым къыхигъэшӏыкӏхэу, псымкӏэ къызэригъэхъугъэхэр ашӏэрэп. Псыри Тхьэм пэсэрэ дунаим къытыригъауи ыгъэкӏодыгъагъ. Ащ фэдэу джырэ уашъохэмрэ джырэ чӏылъэмрэ а гущыӏэ дэдэмкӏэ Тхьэм машӏом къыфигъэнэжьыгъэх. Тхьэм цӏыфхэм хьыкум атришӏыхьанышъ, ежь ищынагъо зыгу имылъхэр зыкӏодыжьыщт ахърэт мафэм нэсы ахэр къыгъэнэщтых. Мы шъыпкъэр шъоркӏэ мынафэу щэрэмыт, силъапӏэхэр! Зиусхьаным ыдэжькӏэ зы мафэр илъэс миным фэд, илъэс минри зы мафэм фэд. Цӏыф куп зэрэгугъэрэм фэдэу, Зиусхьаным ӏофхэу цӏыфхэр къызэригъэгугъагъэхэр ыгъэцэкӏэнхэу ыгъэгужъощтэп. Ау Тхьэм щэӏагъэ къышъуфыриӏ, Сыда пӏомэ цӏыф зи кӏодынэу фэмыеу, цӏыф пстэуми япсэкӏодхэм афыкӏэгъожьынхэу фаешъ ары. Ау Зиусхьаныр къызыкӏожьыщт мафэр тыгъуакӏом фэдэу амышӏахэу къэсыщт. А мафэм мэкъэшхо пыӏукӏызэ уашъохэр кӏодыжьыщтых, мы дунаир къызхэшӏыкӏыгъэ пстэури машӏокӏэ стынхэшъ кӏодыжьыщтых, чӏылъэри ащ тет пстэури машӏокӏэ стыжьыщтых. Зэкӏэри арэущтэу зэрэкӏодыжьыщтым пае Тхьэм имафэ шъупаплъэу а мафэм нахь псынкӏэу къызэрэсыщтым ыуж шъуитэу гукъэбзагъэкӏи Тхьэм ищынагъокӏи шъупсэун фае. А мафэр къызыскӏэ, уашъохэр машӏокӏэ кӏодыжьыщтых, дунаир къызхэшӏыкӏыгъэхэри фэбэгъэшхом ыгъэткӏущтых. Ау Тхьэм тыкъызэригъэгугъагъэм тетэу шъыпкъагъэ зыдэщыӏэ ошъуакӏэри чӏылъакӏэри щыӏэ зэрэхъущтым тыщыгугъэу тыпэплъэ. Арышъ, силъапӏэхэр, ахэмэ шъузэрэпаплъэрэм пае, лажьэ зи шъуимыӏэу зыми шъузэригъэмысэн зи щымыӏэу, гупсэфыныгъи шъуиӏэу Тхьэм пашъхьэ шъузэрихьащтым ыуж шъуит. Шъумыкӏодэу шъукъигъэнэжьынэу игъо къышъуфыригъэфэныр ары Зиусхьаным щыӏагъэ зыфиӏэр, ар зыгурыжъугъаӏу, тэ тшы Паулэу шӏу тлъэгъурэм Тхьэм къыритыгъэ зэхэшӏыкӏыныгъэмкӏэ къызэрэшъуфитхыгъэм фэдэу. Мы ӏофхэм къатегущыӏэзэ, итхылъ пстэуми арэущтэу арытэу ытхыгъ. Итхылъхэм гурыӏогъуаехэри арытых, зэхэшӏыкӏыныгъэ зимыӏэхэу агухэмкӏэ теубытэныгъэ зимыӏэ цӏыфхэм Паул итхылъхэр зэӏагъахьэ, адрэ тхылъ лъапӏэхэр зэрэзэӏагъахьэхэрэм фэдэу, арэущтэу зэрашӏэрэмкӏэ загъэкӏодыжьы. Арышъ, силъапӏэхэр, мыр шъушӏэгъахэшъ, Тхьэм иунашъохэм атекӏырэ цӏыфхэм ягъогу пхэнджхэм шъузэрэдамыхьыхыными, шъыпкъагъэу шъузытетым шъузэрэтемыкӏыжьыными шъуфэсакъ. Ти Зиусхьанэу тымыкӏодэу тыкъэзгъэнэжьырэ Исус Христос ынэшӏу къызэрэшъущыфэ зэпытыными, ежьыр нахьышӏоу зэрэшъушӏэными ыуж шъуит. Джыри мыухыжьын мафэми нэсыфэ щытхъушхор ий. Амин. Апостол Иуан апэрэ тхылъэу ытхыгъэр. Апэрэшъхь. Гущыӏэу щыӏэныгъэ шъыпкъэ къытэзытырэр. Ублапӏэм къыщегъэжьагъэу щыӏагъэу, тэ зэхэтхыгъэу, тынэхэмкӏи тлъэгъугъэу, тызэплъыгъэу, тӏэхэмкӏи тызытеӏэбагъэр цӏыфхэм щыӏэныгъэ язытырэ гущыӏэр ары. Ежьыри ары зикъэбар къэтӏуатэрэр. А щыӏэныгъэр къэлъэгъуагъ. Ар тлъэгъугъэ, шыхьати тыфэхъугъ. А мыкӏодыжьын щыӏэныгъэу Ты лъапӏэм ыдэжь щыӏагъэу тэ къытфэлъэгъуагъэм икъэбар къышъуфэтэӏуатэ. Гъусэ шъукъытфэхъуным пае тэ тлъэгъугъэу ыкӏи зэхэтхыгъэм икъэбар къышъуфэтэӏуатэ. Гъусэныгъэ зыфытиӏэхэр Ты лъапӏэмрэ ежь Ыкъоу Исус Христосрэ ары. Мыр зыфэтхырэр шъуигушӏуагъо щыкӏагъэ зи имыӏэу икъугъэу хъуныр ары. Тхьэр нэфынэу щыт. Къэбарэу Тхьэм Ыкъо къытиӏуагъэу тэ къэшъодгъэӏурэр мары. Тхьэр нэфынэу щыт, шӏункӏыгъи зи ежьым хэлъэп. Тхьэм тэ тыригъусэу тӏо пэтми, етӏани шӏункӏыгъэм тыхэтэу тызекӏомэ, пцӏы тэусы, шъыпкъагъэри дгъэцакӏэрэп. Тхьэр нэфынэм зэрэхэтым фэдэу, нэфынэм тыхэтэу тызекӏомэ, гъусэныгъэ зэфытиӏ. Ыкъоу Исус ылъэу къащым щыкӏэкӏыгъэм псэкӏод пстэури тыгухэм арегъэкъэбзыкӏыжьых. Псэкӏод зи тимыӏэу тӏомэ, зытэгъэпцӏэжьы, шъыпкъагъи тыгухэм арылъэп. Ау типсэкӏодхэр Тхьэм ыпашъхьэ итлъхьэхэмэ, ар шъыпкъэу ыкӏи зафэу зэрэщытым пае типсэкӏодхэр къытфигъэгъущтых, зэкӏэ къончагъэхэри тыгухэм аригъэкъэбзыкӏыжьыщтых. Тэ псэкӏод тымышӏагъэу тӏомэ, Тхьэр пцӏыусэу тӏуагъэу мэхъу, игущыӏэхэри тыгухэм арылъхэп. Ятӏонэрэшъхь. Христос Ты лъапӏэм къытфелъэӏу. Шъо, сибынхэм афэдэхэр, псэкӏод шъумышӏэным пае мыр къышъуфэсэтхы. Ау зыгорэм псэкӏод ышӏэмэ, Ты лъапӏэм тэ къытфелъэӏунэу зыгорэ тиӏ, ар шъыпкъагъэ зиӏэ Исус Христос ары. Къурмэныпхъэу тэ типсэкӏодхэр тфэзыпщыныжьырэр ежьыр ары, ау тэ типсэкӏодхэм язакъоп, дунаим ицӏыф пстэуми япсэкӏодхэри ары. Тхьэр шъыпкъэу зэрэтшӏэрэр тэзыгъашӏэрэр иунашъохэр зэрэдгъэцакӏэхэрэр ары. Цӏыф горэм Тхьэр сэшӏэ еӏо пэтми, Тхьэм иунашъохэр ымыгъэцакӏэхэмэ, ар пцӏыус, шъыпкъагъи ащ хэлъэп. Ау зыгорэм Тхьэм игущыӏэхэр ыгъэцакӏэхэмэ, шъыпкъэу Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ щыкӏагъэ зи имыӏэу икъугъэу а цӏыфым ыгу илъ. Тхьэр тыгухэм зэрарылъыр тэзыгъашӏэрэр мары. Тхьэр сыгу илъ зыӏорэр Исус зэрэзекӏощтыгъэм фэдэу зекӏон фае. Унэшъуакӏэр. Силъапӏэхэр, унэшъуакӏэ горэп сэ къышъуфэстхырэр, апэм къыщегъэжьагъэу шъуиӏэгъэ унэшъожъыр ары нахь. А унэшъожъыр къэбарэу зэхэшъухыгъэр ары. Ау щытми унашъоу къышъуфэстхырэр унэшъуакӏ, а унашъом ишъыпкъагъэ Христос шъо къышъуфигъэлъэгъуагъ, сыда пӏомэ шӏункӏыгъэр мэкӏодыжьы, нэфынэ шъыпкъэр къэлъэгъогъах. Цӏыф горэм сэ нэфынэм сыхэт еӏо пэтми, ышы ыуджэгъумэ, ар шӏункӏыгъэм джыри хэт. Зыш шӏу зылъэгъурэр нэфынэм хэт, ащи псэкӏод ышӏэнэу зыгъэлъэпэон зи щыӏэп. Ау зыш зыуджэгъурэр шӏункӏыгъэм хэт, шӏункӏыгъэми хэтэу мэзекӏо, зыдакӏорэри ышӏэрэп, сыда пӏомэ шӏункӏыгъэм ынэхэр нэшъоу ыгъэхъугъэхэшъ ары. Шъо, сибынхэм афэдэхэр, шъуипсэкӏодхэр Христос ыцӏэкӏэ къызэрэшъуфэгъугъэхэм пае къышъуфэсэтхы. Шъо, тыхэр, ублапӏэм къыщегъэжьагъэу щыӏэр зэрэшъушӏэрэм пае къышъуфэсэтхы. Шъо, кӏалэхэр, шэйтаным шъузэрэтекӏуагъэм пае къышъуфэсэтхы. Шъо, сабыйхэр, Ты лъапӏэр зэрэшъушӏэрэм пае къышъуфэсэтхы. Шъо, тыхэр, ублапӏэм къыщегъэжьагъэу щыӏэр зэрэшъушӏэрэм пае къышъуфэсэтхы. Шъо, кӏалэхэр, лъэкӏыныгъэ зэрэшъуиӏэм пае къышъуфэсэтхы, Тхьэм игущыӏэхэр шъугухэм арылъых, шэйтанми шъутекӏуагъ. Мы дунаери мы дунаем иӏофхэри шӏу шъумылъэгъух. Мы дунаер шӏу зылъэгъурэ цӏыфым ыгу Ты лъапӏэм ишӏулъэгъуныгъэ илъэп. Сыда пӏомэ мы дунаем иӏофхэу цӏыфхэм япсэкӏодышӏэ шэныжъ зыкӏэхъопсырэ ӏофхэри, цӏыфхэм анэхэр зыкӏэхъопсырэ ӏофхэри, цӏыфхэр зэрэпэгэрэ ӏофхэри Ты лъапӏэм ыдэжь къикӏыхэрэп, мы дунаер ары нахь къыздикӏыхэрэр. Мы дунаери, мы дунаем иӏофхэу цӏыфхэр зыкӏэхъопсыхэрэри мэкӏодыжьых, ау Тхьэр зыфаер зыгъэцакӏэрэ цӏыфыр егъашӏэми щыӏэщт. Антихристос. Шъо, сибынхэм афэдэхэр, мыр аужырэ сыхьат дэдэр ары. Антихристосыр къызэрэкӏощтыр зэрэзэхэшъухыгъэм фэдэу, джы Антихристос ӏаджи къэкӏуагъэ. Арэущтэу аужырэ сыхьат дэдэр къызэрэсыгъэр тэшӏэ. А цӏыфхэр тэ тхэкӏыгъэх, ау ахэр тэ тщыщыгъэхэп. Сыда пӏомэ ахэр тэ тщыщыгъэхэмэ, тадэжь къанэщтыгъэх. Ау тэ тхэкӏыгъэх, арэущтэуи ахэмэ ащыщэу зи тэ зэрэтщымыщыр нафэ хъугъэ. Ау Христос Ыпсэ Лъапӏэ къышъуфыригъэхыгъ. Шъо зэкӏэми шъыпкъагъэри шъошӏэ. Шъыпкъагъэр шъумышӏэу сӏозэ арэп тхылъ къыкӏышъуфэстхырэр, ау шъошӏэшъ ары. Шъыпкъагъэм зы пцӏы къызэрэхэмыкӏыщтри шъошӏэ. Хэта адэ пцӏы зыусырэр? Исус зэрэ Христосыр зымыдэрэр ары. Ащ фэдэ цӏыфыр ары Антихристосыр. Ты лъапӏэри Къо лъапӏэри ащ ыдэхэрэп. Хэти Къо лъапӏэр зымыдэрэм ыгу Ты лъапӏэри илъэп. Къо лъапӏэр зыдэрэм ыгу Ты лъапӏэри илъ. Арышъ, апэм къыщегъэжьагъэу зэхэшъухыгъэр шъугухэм арыжъугъэлъ зэпыт. Апэм къыщегъэжьагъэу зэхэшъухыгъэр шъугухэм арылъ зэпытмэ, Къо лъапӏэри Ты лъапӏэри шъугухэм арылъ зэпытыщтых. Христос тыкъызэригъэгугъагъэр мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр ары. Тхьэм игъогу шъо шъутезгъэкӏынэу ыуж итхэм яхьылӏагъэу мы ӏофхэр къышъуфэсэтхых. Ау шъо Христос ежь Ыпсэ Лъапӏэ къышъуфыригъэхыгъ, Ыпси шъугухэм арылъ зэпыт, зыгорэми зыгорэ шъуигъэшӏэнэу шъуищыкӏагъэп, сыда пӏомэ Христос Ыпсэ Лъапӏэ ӏоф пстэуми яхьылӏагъэу шъуегъашӏэ. Ащ шъыпкъагъэ иӏ, пцӏы ащ зи хэлъэп. Ащ зэришъуигъэшӏагъэм фэдэу Христос шъугухэм арыжъугъэлъ зэпыт. Тхьэм ибынхэр. Арэущтэу шъо сибынхэм афэдэхэр Христос дунаим къызыкӏожьыщт мафэр къэсыгъэу ежьыр къызылъагъокӏэ, ежь ыпашъхьэ гушхоныгъэ щытиӏэу тымыукӏытэжьыным пае ежьыр шъугухэм арыжъугъэлъ зэпыт. Христос шъыпкъагъэр зэриӏэр шъошӏэшъ, хэти шъыпкъагъэр зыгъэцакӏэрэри Тхьэм зэрибыныр шъошӏэ. Ящэнэрэшъхь. Ты лъапӏэм шӏулъэгъуныгъэшхоу къытфыриӏэм шъуегупшыс. Шъо шъусибын еӏо, ежь ибынхэуи тыщыт. Мы дунаим ицӏыфхэм тызкӏамышӏэрэр Ты лъапӏэр зэрамышӏагъэр ары. Силъапӏэхэр, джы Тхьэм тырибын, тэ тызфэдэ хъущтыр джыри нафэу щытэп, ау ар нафэ хъу зыхъукӏэ, ежьым фэдэу тызэрэхъущтыр тэшӏэ, сыда пӏомэ ежьыр зэрэщытыр тлъэгъущт. Хэти Христос щыгугъэу, арэущтэу зэрэхъущтым щыгугъэу паплъэрэ цӏыфым ыгу егъэкъабзэ, Христос ыгу къабзэу зэрэщытым фэдэу. Хэти псэкӏод зышӏэрэр Тхьэм иунашъо текӏы, сыда пӏомэ псэкӏодшӏэныр унашъом текӏыныр ары. Ау Христос типсэкӏодхэр ттырихынхэу къызэрэкӏуагъэр шъо шъошӏэ. Ежьыми псэкӏод зи хэлъэп, хэти Христос зыгу илъ зэпытым псэкӏод ышӏэу щыт зэпытыщтэп. Ау хэти псэкӏод зышӏэрэм Тхьэр шӏошъхъуныгъэкӏэ ылъэгъугъэп ыкӏи ышӏагъэп. Шъо, сибынхэм афэдэхэр, зыми зыкъешъумыгъэгъапцӏ. Шъыпкъагъэр зыгъэцакӏэрэм шъыпкъагъэ иӏ, Христос шъыпкъагъэр зэриӏэм фэдэу. Псэкӏод зышӏэрэр шэйтаным ибын, сыда пӏомэ ублапӏэм щегъэжьагъэу шэйтаным псэкӏод ешӏэшъ ары. Тхьэм Ыкъо мы дунаим къызфэкӏуагъэр шэйтаным иӏофхэр ыгъэкӏодынхэу ары. Хэти Тхьэм ибын хъугъэм псэкӏод ышӏэу щыт зэпытыщтэп, сыда пӏомэ Тхьэм ащ ыгу къырилъхьагъэр ежь Ыпсэ Лъапӏэ ары, ари Тхьэм ибын ыгу илъ зэпытыщт. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ псэкӏод ышӏэн зэримылъэкӏырэм пае, Тхьэм ибын псэкӏод ышӏэу щыт зэпытыщтэп. Тхьэм ибынхэри шэйтаным ибынхэри зэрэзэхэбдзыщтхэр мары, хэти шъыпкъагъэр зымыгъэцакӏэрэр Тхьэм ибынхэм ащыщэп, ащ фэдэуи хэти зыш шӏу зымылъэгъурэр Тхьэм ибынхэм ащыщэп. Шӏу шъузэрэлъэгъу. Апэм къыщегъэжьагъэу къэбарэу зэхэшъухыгъэр мары, шӏу шъузэрэлъэгъу. Шэйтаным ибынхэм ащыщэу Каин зыцӏэу зыш зыукӏыгъэм фэдэу шъумыхъу. Ышы сыда зыкӏиукӏыгъэр? Ежьым ышӏагъэхэр бзаджэхэу, ыш ышӏагъэхэр шъыпкъэхэу щытыгъэхэти ары. Сшыхэр, мы дунаим ицӏыфхэм шъуауджэгъумэ шъумыгъэшӏагъо. Тшыхэр шӏу зэрэтлъэгъухэрэм пае лӏэныгъэм тыӏэкӏэкӏи, щыӏэныгъэм тызэрэӏэкӏэхьагъэр тэшӏэ. Зыш шӏу зымылъэгъурэр лӏэныгъэм ыӏэ илъ. Хэти зыш зыуджэгъурэр цӏыф укӏакӏоу щыт. Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ цӏыф укӏакӏом ыгу зэримылъыр шъо шъошӏэ. Шӏулъэгъуныгъэр зыфэдэр тэзыгъашӏэрэр мыры. Исус Христос ыпсэ тфитыгъ, тэри тыпсэ тшыхэм афэттын фае. Зыгорэм дунаим имылъку иӏэу, ау щытми ыш щыкӏагъэ иӏэу зилъэгъукӏэ, ыгу фигъэпытэмэ, Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ сыдэущтэу ыгу илъын? Шъо, сибынхэм афэдэхэр, бзэмрэ гущыӏэмрэ язакъокӏэ шӏу тызэрэлъэгъумэ икъущтэп. Шӏушӏагъэхэмрэ шъыпкъагъэхэмрэкӏэ шӏу тызэрэлъэгъун фае. Тхьэм ыпашъхьэ гушхоныгъэ щытиӏэныр. Шӏу тызэрэлъэгъуныр ары шъыпкъагъэм тызэрэтетыр тэзыгъашӏэрэри, тыгухэм тагъэмысэ къэсми Тхьэм ыпашъхьэ тыгухэр щызыгъэпсэфырэри. Сыда пӏомэ Тхьэр тыгухэм анахьи нахь ин ыкӏи зэкӏэри ешӏэшъ ары. Арэущтэу, силъапӏэхэр, тыгухэм тамыгъэмысэмэ, гушхоныгъэкӏэ Тхьэм пэгъунэгъу тэхъу. Тхьэм иунашъохэри, ежьым ӏофхэу игъоу ылъытэхэрэри зэрэдгъэцакӏэхэрэм пае тызкӏэлъэӏурэр къытеты. Мары иунашъо, Ыкъо Исус Христос ыцӏэкӏэ шӏошъхъуныгъэ зэрэтиӏэнри, Христос унашъо зэрэтфишӏыгъэм фэдэу шӏу тызэрэзэрэлъэгъунри ары. Тхьэм иунашъохэр зыгъэцакӏэрэ цӏыфым ыгу Тхьэр илъ зэпыт, а цӏыфри Тхьэм ыгу илъ зэпыт. Тхьэр тыгу зэрилъ зэпытыр тэзыгъашӏэрэр ежь Ыпсэ Лъапӏэу тыгухэм къарилъхьагъэр ары. Яплӏэнэрэшъхь. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэрэ Антихристос ыпсэрэ. Силъапӏэхэр! Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ сыгу илъ ыӏоу хэти зыӏорэр шъушӏошъ шъумыгъэхъу. Ау агухэм арылъыр Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ арымэ жъугъэунэфы, сыда пӏомэ пегъэмбар нэпцӏ ӏаджи дунаим къыщылъэгъуагъэх. Зы цӏыф горэм Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыгу илъмэ, къышъозгъэшӏэщтыр мары. Исус Христос дунаим цӏыфэу къызэрэкӏуагъэр хэтми зыдэрэм ыгу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъ. Хэтми Исус Христос дунаим цӏыфэу къызэрэкӏуагъэр зымыдэрэми ыгу Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ илъэп. А цӏыфым ыгу илъыр Антихристос ыпсэ ары. Ар къызэрэкӏощтыр зэхэшъухыгъ, джы ар дунаим къэкӏогъах. Шъо, сибынхэм афэдэхэр, Тхьэм шъурибын, пегъэмбар нэпцӏхэми шъуатекӏуагъ, сыда пӏомэ псэу шъугухэм арылъыр псэу мы дунаим ицӏыфхэм агухэм арылъым нахьи нахь ин. А пегъэмбар нэпцӏхэр мы дунаим ибыных, арышъ, мы дунаим иӏофхэм атегущыӏэх, мы дунаим ицӏыфхэри ахэмэ ядэӏух. Ау тэ Тхьэм тырибын. Цӏыфэу Тхьэр зышӏэрэр тэ къытэдэӏу, ау Тхьэм ибынэу щымытыр тэ къытэдэӏурэп. Джары шъыпкъагъэм ыпсэ зыгу илъыри гъэпцӏэныгъэм ыпсэ зыгу илъыри тэзыгъашӏэрэр. Тхьэр шӏулъэгъуныгъэу щыт. Силъапӏэхэр, шӏу тызэрэжъугъэлъэгъу, сыда пӏомэ шӏулъэгъуныгъэр Тхьэм ыдэжь къекӏышъ ары. Хэти шӏулъэгъуныгъэ зыгу илъыр Тхьэм ибын ыкӏи Тхьэр ешӏэ. Шӏулъэгъуныгъэ зыгу имылъым Тхьэр ышӏэрэп, сыда пӏомэ Тхьэр шӏулъэгъуныгъэу щыт. Тхьэм шӏу тызэрилъэгъурэр мырэущтэу къыгъэнэфагъ. Ежь Ыкъо закъо щыӏэныгъэ къытитыным пае Тхьэм дунаим къыгъэкӏуагъ. Шӏулъэгъуныгъэу зыфасӏорэр мыры: шӏулъэгъуныгъэу Тхьэм фытиӏэр арэп, ау тэ Тхьэм шӏу тилъэгъуи типсэкӏодхэр тфэзыпщыныжьырэ къурмэныпхъэ хъунэу ежь Ыкъо къызэригъэкӏуагъэр ары. Силъапӏэхэр, Тхьэм ащ фэдизэу шӏу тызэрилъэгъурэм пае тэри шӏу тызэрэлъэгъун фае. Зыми Тхьэр егъашӏэми нэкӏи ылъэгъугъэп, ау шӏу тызэрэлъэгъумэ, Тхьэр тыгухэм арылъ зэпыт, ишӏулъэгъуныгъи икъугъэу тыгухэм арылъ. Тхьэм ыгу тызэрилъ зэпытри, ежьыр тыгухэм зэрарылъ зэпытри тэзыгъашӏэрэр Тхьэм ежь Ыпсэ Лъапӏэу тыгухэм къарилъхьагъэр ары. Ты лъапӏэм дунаим ицӏыфхэр мыкӏодхэу къыгъэнэжьынхэм пае ежь Ыкъо къызэригъэкӏуагъэр тлъэгъугъэ ыкӏи шыхьат тыфэхъу. Исус Тхьэм Ыкъоу зэрэщытыр зыдэрэ цӏыфым ыгу Тхьэр илъ зэпытыщт, а цӏыфри Тхьэм ыгу илъ зэпытыщт. Арэущтэу Тхьэм шӏулъэгъуныгъэу къытфыриӏэр тшӏагъэ, а шӏулъэгъуныгъэми тыщэгугъы. Тхьэр шӏулъэгъуныгъэу щыт. Шӏулъэгъуныгъэр зыгу илъ зэпыт цӏыфыр Тхьэм ыгу илъ зэпытыщт, Тхьэри а цӏыфым ыгу илъ зэпытыщт. Ахърэт мафэм гушхоныгъэ тиӏэнэу Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ икъугъэу тыгухэм арылъ. Сыда пӏомэ Христос зэрэщытым фэдэу тэри мы дунаим тыщыщыт. Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ зыгу илъыр щынэрэп, шӏулъэгъуныгъэу икъугъэми щынагъор хефыжьы. Щынагъор ахърэт мафэм икъин щэчыныгъэм епхыгъ. Шӏулъэгъуныгъэ икъугъэр щынэрэ цӏыфым ыгу илъэп. Тхьэм ыпэрапшӏэу тэ шӏу тызэрилъэгъугъэм пае тэ тыгухэми шӏулъэгъуныгъэ арылъ. Зыгорэм Тхьэр шӏу сэлъэгъу еӏо пэтми, ыш ыуджэгъумэ, ар пцӏыус. Сыда пӏомэ ышэу нэкӏэ ылъэгъурэр шӏу зымылъэгъурэм, нэкӏэ ымылъэгъугъэ Тхьэр шӏу ылъэгъун ылъэкӏыщтэп. Тхьэм мы унашъор къытфишӏыгъ, Тхьэр шӏу зылъэгъурэм ыши шӏу ылъэгъун фае. Ятфэнэрэшъхь. Дунаим текӏорэр шӏошъхъуныгъэр ары. Хэтми Исус зэрэ Христосымкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэр Тхьэм ибын. Хэтми Тыр шӏу зылъэгъурэм Ыкъуи шӏу елъэгъу. Тхьэм ибынхэр шӏу зэрэтлъэгъухэрэр тэзыгъашӏэрэр Тхьэ шӏу зэрэтлъэгъурэмрэ иунашъохэр зэрэдгъэцакӏэхэрэмрэ ары. Тхьэр шӏу тлъэгъоу щытмэ, иунашъохэр дгъэцэкӏэщтых. Иунашъохэри къинхэп. Сыда пӏомэ хэтми Тхьэм ибынэу щытыр дунаим ипсэкӏодшӏэн ӏофхэм атекӏо. Дунаим ипсэкӏодшӏэн ӏофхэм тызэрэтекӏуагъэр тишӏошъхъуныгъэ ары. Хэта дунаим текӏорэр? Исус Тхьэм Ыкъоу зэрэщытыр зышӏошъ хъурэр ары ныӏэп. Къо лъапӏэм ехьылӏэгъэ шыхьатныгъэр. Исус Христос ары псырэ лъырэкӏэ къэкӏуагъэр, псым изакъокӏэ къэкӏуагъэп, псырэ лъырэкӏэ нахь. Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ары ар къэзыушыхьатырэр, сыда пӏомэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ары шъыпкъагъэр. Уашъом шыхьатэу щыхъухэрэр щы мэхъу, Ты лъапӏэр, Тхьэм игущыӏэхэр, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ. Ищыри зы мэхъух. Чӏылъэм шыхьатэу щыхъухэрэр щы мэхъу, Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ, псыр, лъыр, ищыми къаӏорэр зэтефэ. Цӏыфхэм яшыхьатныгъэ тэдэ, ау Тхьэм ишыхьатныгъэ нахь ин, сыда пӏомэ ар Тхьэм шыхьатныгъэу ежь Ыкъо фишӏагъэр ары. Тхьэм Ыкъокӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэ цӏыфым ыгу шыхьатныгъэр илъ. Тхьэмкӏи шӏошъхъуныгъэ зимыӏэ цӏыфым Тхьэр пцӏыусэу ыӏуагъэу мэхъу, сыда пӏомэ Тхьэм ежь Ыкъо шыхьатныгъэу фишӏагъэр ышӏошъ хъугъэпышъ ары. Шыхьатныгъэр мыры: Тхьэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къытитыгъ, а мыкӏодыжьын щыӏэныгъэри Тхьэм ежь Ыкъо тэ къытыригъэтыгъ. Къо лъапӏэр зыгу илъ цӏыфым а щыӏэныгъэр иӏ, Къо лъапӏэр зыгу имылъым а щыӏэныгъэр иӏэп. Мыкӏодыжьын щыӏэныгъэр. Шъо Тхьэм Ыкъо ыцӏэкӏэ шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ шъуиӏэ зэрэхъугъэр шъушӏэным пае мы ӏофхэр къышъуфэсэтхых. Тхьэр зэрэфаем тетэу зыгорэкӏэ телъэӏумэ, къызэрэтэдэӏущтыр тэшӏэшъ, гушхоныгъэкӏэ ежьым пэблагъэ тэхъу. Сыд щыщкӏи телъэӏумэ, къызэрэтэдэӏущтыр тэшӏэшъ, тызэрелъэӏугъэр тиӏэ зэрэхъугъэр тэшӏэ. Ыш лӏэныгъэ къызхэмыкӏырэ псэкӏод ышӏэу зылъэгъурэр Тхьэм ерэлъэӏу. Тхьэми а тшы щыӏэныгъэ къыритыщт, лӏэныгъэ къызыхэмыкӏырэ псэкӏод зышӏагъэр ары зыфасӏорэр. Лӏэныгъэ къызхэкӏырэ псэкӏодри щыӏ. Ащ фэдэ псэкӏодым пае Тхьэм ерэлъэӏу сӏорэп. Къончагъэ пстэури псэкӏод мэхъу, ау лӏэныгъэ къызхэмыкӏырэ псэкӏоди щыӏ. Хэтми Тхьэм ибынэу щытым псэкӏод ышӏэ зэпытэу зэрэщымытыр тэшӏэ. Ау Тхьэм ибын зыфэсакъыжьы, шэйтанри ащ къынэсыщтэп. Тэ Тхьэм тызэрибыныр тэшӏэ, дунаир зэкӏэ шэйтаным ыӏэ зэрилъри тэшӏэ. Тхьэм Ыкъо къакӏуи, Тхьэ шъыпкъэр тшӏэнэу зэхэшӏыкӏыныгъэ къызэрэтитыгъэр тэшӏэ. Шъыпкъагъэ зиӏэр тыгухэм арылъ Тхьэм Ыкъоу Исус Христос ары. Ар Тхьэ шъыпкъэу щыт, цӏыфхэм мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ язытырэр ежьыри ары. Шъо, сибынхэм афэдэхэр, тхьэ нэпцӏхэм защышъуухъум. Амин. Апостол Иуан ятӏонэрэ тхылъэу ытхыгъэр. Шӏуфэс ехыныр. Сэ чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэм сащыщэу, Тхьэм о къыхихыгъэ гощэ лъапӏэу ыкӏи уибынхэу, шъыпкъагъэкӏэ шӏу слъэгъухэрэм мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Шъо шӏу шъузылъэгъурэр сэ сизакъоп, шъыпкъагъэр зэзыгъэшӏэгъэ пстэуми шӏу шъуалъэгъу. Шъыпкъагъэу тыгухэм арылъэу егъашӏэми илъыщтым къыхэкӏыкӏэ шъо шӏу шъутэлъэгъу. Тхьэу Ты лъапӏэмрэ Ты лъапӏэм Ыкъо Зиусхьанэу Исус Христосрэ тэ шъыпкъагъэр зышӏэхэрэми шӏу зэрэлъэгъухэрэми анэшӏу къытщафэщт, гукӏэгъуныгъэшхуи къытфашӏыщт, гупсэфыныгъи къытатыщт. Шъыпкъагъэмрэ шӏулъэгъуныгъэмрэ. Ты лъапӏэм къытфишӏыгъэ унашъом фэдэу уибынхэм ащыщэу куп шъыпкъагъэм тетэу зекӏохэу зысэлъэгъум, лъэшэу сыгушӏуагъ. Джы, гощэ лъапӏ, сыолъэӏу, шӏу тызэрэжъугъэлъэгъу. Ар унэшъуакӏэм фэдэу къыпфэстхырэп, ар апэм къыщегъэжьагъэу тиӏэгъэ унашъоу щыт. Шӏулъэгъуныгъэу зыфасӏорэр Тхьэм иунашъохэм татетэу тызекӏоныр ары. Апэм къыщегъэжьагъэу зэхэшъухыгъэ унашъор шӏулъэгъуныгъэм шъутетэу шъузэрэзекӏорэр ары. Исус Христос дунаим цӏыфэу къызэрэкӏуагъэр зымыдэрэ цӏыфыбэу нэмыкӏ цӏыфхэр зыгъапцӏэхэрэр дунаим къыщылъэгъуагъэх. Ащ фэдэ цӏыфхэр гъэпцӏакӏохэу ыкӏи антихристосхэу щытых. ӏофэу къэжъугъэхъагъэр шъумыгъэкӏодэу, шъуиӏахьышӏу икъугъэу жъугъотыжьыным пае шъузфэсакъыжь. Хэти Христос тигъэшӏэгъэ ӏофхэм атемыт зэпытэу атекӏырэ цӏыфым ыгу Тхьэр илъэп. Ау Христос тигъэшӏэгъэ ӏофхэм атет зэпытым ыгу Ты лъапӏэри Къо лъапӏэри илъых. Шъуадэжь зыгорэ къакӏоу Исус тигъэшӏэгъэ ӏофхэм атемытэу шъуигъашӏэмэ, ар шъуиунэ къишъумыгъахь, шӏуфэси ешъумых. Сыда пӏомэ ащ шӏуфэс езыхырэр ащ ибзэджэшӏагъэхэмкӏи игъусэу щыт. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Джыри къышъуфэстхынэу сиӏэр бэ, ау тхылъыпӏэрэ мэрчэп къамзыйрэкӏэ стхынэу сыфаеп. Ау тигушӏуагъо икъугъэу хъуным пае шъуадэжь сыкъэкӏонышъ, тызэдэтӏысэу тызэдэгущыӏэным сыщэгугъы. Пшыпхъоу Тхьэм къыхихыгъэм ибынхэм шӏуфэс къыуахыжьы. Амин. Апостол Иуан ящэнэрэ тхылъэу ытхыгъэр. Шӏуфэс ехыныр. Сэ чылыс зэӏукӏэм инахьыжъхэм сащыщэу, о Гай лъапӏэу шъыпкъагъэкӏэ шӏу слъэгъурэм мы тхылъыр къыпфэсэтхы. Силъапӏ, упсаоу, пстэумкӏи утхъэжьэу ущыӏэнэу Тхьэм селъэӏу, угурэ упсэрэ зэрэпсэфырэм фэдэу. Сыда пӏомэ, тшы куп заулэ къакӏуи, о уишъыпкъагъэ тегущыӏэхэзэ, шъыпкъагъэм тетэу узэрэзекӏорэр къызаушыхьатым, лъэшэу сыгушӏуагъ. Сибынхэр шъыпкъагъэм тетэу зэрэзекӏохэрэр зызэхэсхыкӏэ, ащ нахьи нахь гушӏогъошхо зи сиӏэп. Силъапӏ, тшыхэр хымэхэу щытхэ пэтми, шӏоу афапшӏэрэмкӏэ шъыпкъагъэ уиӏэу озекӏо. Ахэмэ чылыс зэӏукӏэм ыпашъхьэ уишӏулъэгъуныгъэ къыщыфаушыхьатыгъ. Тхьэм ыгу зэреӏурэм тетэу, ягъогукӏэ ахэмэ ӏэпыӏэгъу уафэхъумэ, шӏу пшӏагъэу мэхъу. Сыда пӏомэ а тшыхэм шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэм ӏэпыӏэгъу зи къаӏамыхэу, Христос ыцӏэ пае гъогум техьагъэх. Арышъ, ащ фэдэ цӏыфхэм ӏэпыӏэгъу тафэхъун фае, ӏофэу шъыпкъагъэм фашӏэрэмкӏэ гъусэ тафэхъуным пае. Диотрефрэ Димитрийрэ. Чылыс зэӏукӏэм тхылъ фэстхыгъ, ау Диотрефэу ахэмэ пащэу афэхъунэу фаем тидэрэп. Арышъ, сыкъызыкӏокӏэ ӏофхэу ащ ышӏэхэрэр къэзгъэнэфэщтых, гущыӏэ ӏаехэмкӏэ къызэрэтегущыӏэрэр ары. Ащи къыщымыуцоу тшыхэр ригъэблагъэхэрэп, езыгъэблэгъэнхэу фаехэми афимыдэу апэуцу, чылыс зэӏукӏэми чӏефыжьых. Силъапӏ, ер зышӏэрэм илъэужхэм шъуарымыкӏоу, шӏугъэ зышӏэрэм илъэужхэм шъуарыкӏо. Шӏугъэ зышӏэрэр Тхьэм ибын. Ер зышӏэрэм шӏошъхъуныгъэкӏэ Тхьэр ылъэгъугъэп. Цӏыф пстэури Димитрий шӏукӏэ шыхьат къыфэхъух, ежь шъыпкъагъэри шӏукӏэ ащ шыхьат фэхъу. Тэри шӏукӏэ шыхьат тыфэхъу, тишыхьатныгъи зэрэшъыпкъэр ошӏэ. Аужырэ шӏуфэс гущыӏэхэр. Къыпфэстхынэу сиӏэр бэ, ау джы къэлэмрэ мэрчэп къамзыйрэкӏэ къыпфэстхынэу сыфаеп. Шӏэхэу услъэгъунышъ, тызэдэтӏысэу тызэдэгущыӏэным сыщэгугъы. Гупсэфыныгъэ уиӏэу опсэу, мыщкӏэ щыӏэ ныбджэгъухэми шӏуфэс къыуахыжьы, модэкӏэ щыӏэ ныбджэгъухэм ацӏэкӏи шӏуфэс сфяхыжьи, аӏапэ сфэубытыжь. Амин. Апостол Иудэ тхылъэу ытхыгъэр. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Иудэ Исус Христос сыфэлажьэ, Якъуби сыриш. Шъо Тхьэу Ты лъапӏэм ибынхэм ащыщ хъунхэу къызэджагъэхэу, зыгу ыгъэкъабзэхэу Исус Христос къыухъумэхэрэм мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэм гукӏэгъуныгъэшхо къышъуерэшӏ зэпыт, гупсэфыныгъэшхуи шӏулъэгъуныгъэшхуи къышъуерэт зэпыт. Дин гъэсэкӏо нэпцӏхэр. Силъапӏэхэр! Шъори тэри тымыкӏодэу Тхьэм тыкъызэригъэнэжьыгъэм ехьылӏагъэу къышъуфэстхынэу лъэшэу сыфэягъ. Ау етӏанэ шӏошъхъуныгъэу Тхьэм ицӏыф лъапӏэхэм аӏэ зэ къырилъхьагъэм пытэу шъутетынэу сышъолъэӏуным пае къышъуфэстхын фаеу слъытагъэ. Сыда пӏомэ цӏыф заулэм шъумышӏахэу зыкъышъухагъэкӏокӏагъ. Тхьэм ахэр зэригъэмысэщтхэр игущыӏэ тхыгъэхэм бэшӏагъэу арыт. Тхьэм ищынагъо ахэмэ агухэм арылъэп, ти Тхьэ ынэшӏу цӏыфхэм къызэрэщифэрэм икъэбар мыхъомышӏэ псэукӏэм зыратынэу ушъхьагъу ашӏы. Типащэу ыкӏи ти Зиусхьан закъоу Исус Христосыр адэрэп. Мыр шъушӏэ пэтми, шъугу къэзгъэкӏыжьынэу сыфай. Зиусхьаным ежь ылъэпкъ Мысыр хэгъэгум къырищыжьи, мыкӏодэу къыгъэнэжьыгъэ пэтми, шӏошъхъуныгъэ зимыӏэхэр ащ нэужым ыгъэкӏодыгъэх. Мэлэӏичхэу зитетыгъо зыщыряӏэ чӏыпӏэр къэзыгъэнагъэхэу, Тхьэм къафигъэнэфэгъэ чӏыпӏэм икӏыгъэхэр, Тхьэм цӏыфхэм хьыкум зыщатришӏыхьащт мэфэшхом нэсыфэ ягъашӏэ мыкӏодыжьын ӏэхъу-лъэхъухэр ателъхэу шӏункӏым хегъэтых. Ащ фэдэу къалэхэу Содомрэ Гоморрэрэ яцӏыфхэмрэ а къалэхэм яӏэгъо-благъохэм арыт къалэхэм яцӏыфхэмрэ зинэри цӏыфмэ амышӏэпхъэ емыкӏу ӏофхэри ашӏэщтыгъэх. Ныбжьи мыухыжьын машӏом икъинышхо Тхьэм ахэмэ аригъэщэчэу, ахэмэ ягъогу тырымыкӏоным пае ахэр шапхъэ къытфишӏыгъ. Ащ фэдэу мы цӏыфхэм пкӏыхьапӏэхэу алъэгъухэрэм апае апкъыхэр аушӏоих, тетыгъо зиӏэхэр адэхэрэп, уашъом щытхъушхо щызиӏэхэми яхъоных. Апэрэ мэлэӏичэу Михаилымрэ шэйтанымрэ пегъымбар Мусэ ихьадэ зэтырахы зэхъум, Михаил шэйтаным хъонэн гущыӏэкӏэ ыгъэмысэнэу тегушхуагъэп, Зиусхьаным къыпферэмыд ыӏуи риӏуагъэ ныӏэп. А цӏыфхэм зи зыхамышӏыкӏырэ ӏофхэми яхъоных, ау акъыл зимыӏэ хьакӏэ-къуакӏэхэм ящытыкӏэ игъогукӏэ ӏофхэр зэрэзэхашӏыкӏхэрэм фэдэу, а цӏыфхэм ӏофхэу зэхашӏыкӏхэрэр ары ахэр зыгъэунэхъухэрэр. Ахэр сыхьатмыгъо ежьагъэх, сыда пӏомэ ахэр Каин игъогу техьагъэх, Валаами зэрэзекӏуагъэм фэдэу ахэми ахъщэм пае бзэджагъэ ашӏэ, Корей фэдэу якъэегъагъэкӏэ мэунэхъух. Шъуззэдашхэкӏэ ащ фэдэ цӏыфхэр шъоркӏэ укӏытагъо мэхъух, къыжъудашхэхэзэ мыукӏытэхэу загъэшхэкӏын алъэкӏырэп. Ахэр жьыбгъэм зэрифэхэу псы къызхэмыкӏырэ пщэхэм афэдэх. Бжыхьэм зи къызпымыкӏэхэу зылъапсэ ратхъыжьыгъэхэу тӏо лӏэгъэ чъыгхэр ары зыфэдэхэр. Хыорышхохэу зишӏой дэзыдзыехэрэм афэдэх жъогъо гъощагъэхэу шӏункӏыгъэм икуупӏэ егъашӏэм Тхьэм зыфигъэнэфагъэхэм афэдэхэу щытых. Енэхэу Адам зыцӏэм къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщэу яхэнэрэм ыгу Тхьэм ежь игущыӏэхэу къырилъхьэгъагъэхэр къыӏохэзэ, а цӏыфхэм яхьылӏагъэу мыщ фэдэу къыӏуагъ, Шъукъэдаӏу, пчъагъэ зимыӏэ мэлэӏич лъапӏэхэр игъусэхэу Зиусхьаныр къэкӏощт. Къызфэкӏощтыр цӏыф пстэуми хьыкум атришӏыхьынэуи ары, ахэмэ ащыщхэу Тхьэм ищынагъо зыгу имылъ пстэуми ямысэгъэ пстэури аригъэлъэгъунэуи ары. Тхьэм ищынагъо агухэм арымылъэу, бзэджэгъэ ӏофхэу ашӏэгъэ пстэуми апаий, гущыӏэ пхъашэхэу Зиусхьаным ехьылӏагъэу аӏогъэ пстэумэ апаий, мысэ зэрэхъугъэхэр а псэкӏодышӏэ цӏыфхэу Тхьэм ищынагъо зыгу имылъхэм аригъэлъэгъущт. Ахэр зыкӏи мыразэхэу мэтхьаусыхэ зэпытых. Яхъопсэныгъэ ӏаехэм къыращэкӏхэу мэзекӏох. Ажэхэм гущыӏэ пэгагъэхэм анэмыкӏ къадэкӏырэп, цӏыфхэм яшӏуагъэ ежьхэм зэрагъэкӏыжьыным пае ащэтхъужьых. Теубытэныгъэ зижъугъаӏ. Ау шъо, силъапӏэхэр, ти Зиусхьанэу Исус Христос иапостолхэм ӏофхэу къэхъунхэу къаӏощтыгъэхэр шъугу къэжъугъэкӏыжьых. Къышъуаӏощтыгъэр мыры: мы дунаим иаужыпкъэрэ уахътэ кӏэнэкӏакӏохэу зихъопсэныгъэ ӏае мыкъабзэхэм къыращэкӏхэу зекӏохэрэр къэлъэгъощтых. Ащ фэдэ цӏыфхэр ары шъузэгурызымыгъаӏохэрэр. Ахэмэ ящытыкӏэ къырищэкӏхэу зэрэщытым фэдэу мэзекӏох, Тхьэм Псэ Лъапӏи агухэм арылъэп. Ау шъо, силъапӏэхэр, гурэ псэрэкӏэ нахь лъэкӏыныгъэ зыфэжъугъотыжьэу, шъуишӏошъхъуныгъэ лъапӏэ дэдэм ишъыпкъагъэ шъузэрэтетыщтым ыуж шъуит. Тхьэм Псэ Лъапӏэ илъэкӏыныгъэкӏи Тхьэм шъуелъэӏу. Ти Зиусхьанэу Исус Христос гукӏэгъу къышъуфишӏынышъ, мыкӏодыжьын щыӏэныгъэ къызэрешъутыщтым шъупаплъэзэ, Тхьэм ишӏулъэгъуныгъэ зыхэшъумыгъэн. Зэхэшӏыкӏыныгъэ зижъугъаӏэзэ, цӏыфхэу тишӏошъхъуныгъэ ехъырэхъышэхэрэм гукӏэгъу афэшъушӏ. Нэмыкӏхэри машӏом къыхэшъущыжьхи, мыкӏодыхэу къэжъугъэнэжьых. Етӏанэ нэмыкӏ цӏыфхэми щынэкӏэ гукӏэгъу афэшъушӏ. Апкъымэ агъэушӏоигъэ щыгъынхэми защышъудзый. Тхьэм щытхъу фэтэжъугъэшӏ. Игъогу шъутекӏыным Тхьэм шъущиухъумэн ылъэкӏыщт. Лажьи зи шъуимыӏэу, гушӏогъошхуи шъухэлъэу, щытхъушхо зиӏэм ыпашъхьэ шъуригъэуцон ылъэкӏыщт. Тхьэ закъоу тымыкӏодэу Исус Христос тыкъезыгъэгъэнэжьыгъэм щытхъушхори, иныгъэри, лъэкӏыныгъэшхори, тетыгъошхори иех лъэхъан пстэуми апэуи джыри егъашӏэми. Амин. Апостол Паул шӏошъхъуныгъэ зиӏэхэу Рим къэлэшхом дэсхэм тхылъэу афитхыгъэр. Апэрэшъхь. Шӏуфэс ехыныр. Сэ сы Паул, Исус Христос сыфэлажьэ. Христос иапостол сыхъунэу Тхьэр къысаджи, ежьым дэжь къикӏырэ къэбарышӏур згъэӏунэу сигъэнэфагъ. А къэбарышӏур ипегъымбархэм ажэкӏэ Тхьэм цӏыфхэр ыгъэгугъагъэх, игущыӏэ тхыгъэ лъапӏэхэм зэрарытым фэдэу. А къэбарышӏур Ыкъо ехьылӏагъ. Ар цӏыфэу къэхъугъэу пачъыхьэ Даутэ къытехъукӏыгъэ цӏыфхэм ащыщыгъ. Исус лӏагъэхэм къызэрахэтэджыкӏыжьыгъэмкӏэ Тхьэм Псэ Лъапӏэ ар Тхьэм зэри Къор лъэкӏыныгъэкӏэ къыгъэнэфагъ. Ежьыр ары Исус Христосэу ти Зиусхьаныр. Тхьэм Христос ынэшӏу сэ къысщыригъафи, Христос ыцӏэкӏэ лъэпкъ пстэуми шӏошъхъуныгъэ яӏэ згъэхъоу, ежьым езгъэдэӏунхэм пае апостолэу сигъэнэфагъ. Шъори ахэмэ шъуащыщ, Исус Христос шъори ибынхэм ащыщ шъухъунэу къышъоджагъ. Шъо Рим къэлэшхом дэсхэу, Тхьэм шӏу ылъэгъухэу, ицӏыф лъапӏэхэм ащыщ хъунхэу къызэджагъэхэм мы тхылъыр къышъуфэсэтхы. Тхьэу Тетэ лъапӏэмрэ Зиусхьанэу Исус Христосымрэ анэшӏу къышъущарэфи, гупсэфыныгъэ къышъуарэт. Паул Рим къэлэшхом кӏонэу зэрэфэягъэр. Ыпэрапшӏэу шъуишӏошъхъуныгъэ икъэбар дунаим тыдэкӏи цӏыфхэм зэрэщагъэӏурэм пае, Исус Христос ыцӏэкӏэ шъо пстэуми пае Тхьэм щытхъу фэсэшӏы, сыда пӏомэ Тхьэу зы Къо ехьылӏэгъэ къэбарышӏур згъэӏузэ, сыгу етыгъэу сызфэлэжьэрэ Тхьэр сишыхьат. Ащ селъэӏу зыхъукӏэ, сыдигъуи зэпымыоу шъуигугъу зэрэсшӏырэмкӏэ ар сишыхьат. Тхьэм ыӏомэ, шъуадэжь аужыпкъэм сыкъэкӏонэу къыздэхъункӏэ селъэӏу. Сыда пӏомэ Тхьэм Ыпсэ Лъапӏэ ыдэжь къикӏэу шъугухэр зыгъэпытэн шӏугъэ горэ шъозгъэгъотыным пае шъуслъэгъунэу инэу сшӏоигъу. А зы шӏошъхъуныгъэу тиӏэмкӏэ тызэрэгъэгушхоныр ары зыфасӏорэр. Шъуадэжь сыкъэкӏонэу бэрэ сыгу зэрэхэлъыгъэр шъушӏэн фае, сшыхэр, ау джы нэсыфэ пэрыохъу горэ къысфэхъущтыгъ. Нэмыкӏ лъэпкъхэм адэжь шӏугъэ къызхэкӏырэ ӏоф зэрэщысшӏагъэм фэдэу шъуадэжьи ӏоф щысшӏэнэу сыфай. Урымхэми, нэмыкӏ лъэпкъхэми, зэхэшӏыкӏыныгъэ зиӏэхэми, зимыӏэхэми пшъэрылъ афысиӏ. Джары шъо Рим къэлэшхом дэсхэм къэбарышӏур шъозгъэӏунэу инэу зыкӏысшӏоигъор. Къэбарышӏум лъэкӏыныгъэу хэлъыр. Христос ехьылӏэгъэ къэбарышӏум сытеукӏытахьырэп, сыда пӏомэ къэбарышӏур ары Тхьэм илъэкӏыныгъэу хэти шӏошъхъуныгъэ зиӏэр мыкӏодэу къэзыгъэнэжьырэр, апэу джуртыр етӏанэ мыджуртыр. Сыда пӏомэ Тхьэм ежьым ыдэжькӏэ цӏыфым шъыпкъагъэ иӏэу зэрилъытэрэ гъогур къэбарышӏум къегъэнафэ. Ыпэ къыщегъэжьагъэу ыкӏэ нэс а ӏофыр зэрэхъурэр шӏошъхъуныгъэм игъогукӏэ ары, Тхьэм игущыӏэ тхыгъэхэм зэрарытым фэдэу, Шӏошъхъуныгъэ зэриӏэм пае Тхьэм ыдэжькӏэ шъыпкъагъэ зиӏэр псэущт. Цӏыф пстэуми Тхьэм ыдэжькӏэ лажьэу яӏэр. Тхьэм ищынагъо цӏыфхэм агухэм зэрарымылъым паий, ябзэджагъэ пстэуми апаий игубжэу уашъом къехырэр Тхьэм къегъэнафэ, ори зыфэдэхэр ашӏэрэп. А цӏыфхэм Тхьэм иунэшъо зафэр ашӏэ ащ фэдэ ӏофхэр зышӏэхэрэм укӏ зэрэфэшъуашэр. Ау щытми, ежьхэм ащ фэдэхэр зэрашӏэхэрэм имызакъоу, а ӏофхэр зышӏэхэрэри адэх.